Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. En einn. Ertu með í sumar? En einn. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. En einn. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. En einn. Bacon pilsa. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. En einn. Ertu með í sumar? En einn. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. En einn. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. En einn. Egg og bacon pilsa. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. En einn. Ertu með í sumar? En einn. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. En einn. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. En einn. Egg og bacon pilsa. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. En einn. Ertu með í sumar? En einn. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. En einn. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. En einn. Egg og bacon pilsa. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. En einn. Ertu með í sumar? En einn. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. En einn. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. En einn. Egg og bacon pilsa. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. En einn.
Ertu með í sumar? Enn einn. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. Enn einn. Ertu með í sumar? Enn einn. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. Enn einn. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það einfalt og tekur enga stund. Enn einn. Egg og bacon pilsa. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. Enn einn. Ertu með í sumar? Enn einn. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. Enn einn. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það einfalt og tekur enga stund. Enn einn. Egg og bacon pilsa. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. Enn einn. Ertu með í sumar? Enn einn. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. Enn einn. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það einfalt og tekur enga stund. Enn einn. Egg og bacon pilsa. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. Enn einn. Ertu með í sumar? Enn einn. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. Enn einn. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það einfalt og tekur enga stund. Enn einn. Egg og bacon pilsa. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. Enn einn.
Ertu með í sumar? Enn einn. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. Enn einn. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. Enn einn. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. Enn einn. Ertu með í sumar? Enn einn. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. Enn einn. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. Enn einn. Bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. Enn einn. Já, komiði hjartalega velkomin hér á Káa TV N1 mót. Það er hafið, fyrsti leikur hjá okkur í fórkeppni A. Það erum með Káa Arnarsif á móti Breiðablik Elín. Og þetta er allt að fara á stað hér hjá okkur. Og þá er þetta komið í gangi hér hjá okkur. Og það eru Blikar sem byrja með hann. Strax búin að vinna hér hot. Og þá koma Blikar. Fín vörn hjá Káa. Með hér skýrslu beggja liða. Förum yfir eftir smá, heldur þessu inn á hér eða hvað, já. Flott skipting hér yfir. Og það er halda þessu hér inn á, gera vel. Og Blikar eiga þetta, skulum við renna yfir lið Káa. Það er númer 7 Indiana, númer 17 Kamila, númer 9 Katla, númer 8 Katrín Lea, númer 10 Nína og númer 12 Steinun Alba. Þá er það lið Blika. Amelía hér með hann fyrir Breiðablik. Vinnur einsparkið og skulur renna yfir þetta. Amelía Lea, númer 9 hérna að taka einsparkið. Svo er það númer 7 Kría, númer 79 Jóhanna, 11 er Inga, númer 9 er Hafdís. Einnig, hún er með svona grænar fléttur í hárinu, í markinu eins og staðan er núna. Og ekki hérna með númer er Adda. Þá er það Katrín. Hún tekur skotið, frábærlega varið hjá Hafdísi í markinu. Já, hörku byrjun á þessu leik hérna hjá okkur. Og þá ásetur hann hérna tilbaka í markinu. Sýnst að vera Indiana sem er í markinu á Káa. Fín hreinsun hérna hjá Blikum. Þá er það Indiana.
Gangur hér fram og rétt missa þessu og þessi gegnum allan pakkan. Annað N1-mótið hér, annað árið. Við fögnum því gríðarlega. Verði enn fleiri. Alltaf gaman að hafa mót hérna upp á KR-svæði. Koma Káa á boltinn, skoppar svolítið á vellinum, fleytir svolítið. Það rigning hjá okkur, vellinni blautir, krefjandi. Ára Amelía og hún setur boltan hér í gegn og hér skotið, frábælega varið hjá Indíun í markinu. Sendingin hér fram og boltinn hann skoppar og skotið og Káa að skora. Katrín Lea sem gerir það. Frábærlega gert, vel klárað þarna. Og boltinn hér og vinnur hann síðan aftur og chippar honum hérna í markið, frábærlega gert. Glæsilega gert hér. Káa komið í 1-0. Jákvæða við þetta samt að við erum ennþá í fyrri hálfleik. Leikurinn nýbyrjaður. Við eigum eftir að fá fleiri mörk í þetta. Hörku barátta hér frammi. Og frábær markvarsla hér hjá Hafdísi. Sé ekki alveg hér hvað í gangi fyrir regnhlífum. Það verður bara að hafa það í dag. Ester Jóna, frænka á kamerunni í dag. Fögnuð því. Þá kemur Káa. Flotti taktar hér hjá Nínu, sýnst mér að vera, já. Setur hann hér yfir Steinunni, en flottu varnarleikur hjá Blikunum. Flott spil hérna í öftustu línu á Blikum. Frábær hugsun hana. Það kom honum á Emilíu sem var alveg á kantinu. En það komast inn í þetta. Koma Káa, Steinun. Það var vel gert hjá Steinunni, en Blikar aftur. Og fær hann svona í sig þarna einhvern veginn og skorar. Frábærlega gert. Komur sér þarna fyrir sendinguna. Og boltinn, hún lekur í marki einhvern veginn, sjáum hérna. Henni Blika búin að vinna hann. Kemur sér svona fyrir sendinguna. Hún á bara ekki von á honum hann í markinu og hafa þetta í skiljalega. Ég bjóst ekki við þessu sjálfur. Það nú bara þannig. Það var það Adda.
Og með frábæra stungusendingu hér og skotið en frábælega var ég á Indíunu. Hér aftur skot og hún ver aftur. Já, frábælega gert þarna. Jóhanna sem slapp í gegn hana. Kemur hornið. Það er Adda sem tekur sýnistæða og boltinn á fjær og Kamila í hættulegu færi þarna. En þetta eru svaka krefjandi aðstæður hérna. Blaut. Boltinn fleytist mikið. Flott boltið þarna fram hjá Hafdísi. Sendingin hér fram á Kötlu. En góður varnarleikur á Blikum. Á að halda þessu inn og vel gert hérna. Missa svo út af óöfin. Hér er tækifæri fyrir Blika. Vel gert að halda þessu inn á hana. Adda ennþá með hann. Innspark sem K.A. síns mér og þær komast inn í og frábælega varið hjá Indíunu í markinu. Kemur hornið, hún er alveg inn á tegnum með skotið og sláinn og Katrín hreinsar þetta svo. Þá þarna var Inga alein á fjær, hreinlega bara óheppin, setja henni í slána þarna. Vantar bolta hér, hann er farið yfir girðinguna. Og finna nýjan. Og aftur hér inn á teiginn. Hvar endar þessi? Þvílík stór hætta sem skapast í skotið. Og Indíana vera aftur. Jóhanna Hanna með vinstri. Stór hætta sem skapast úr sem horni og Bliku. Trekk í trekk hérna. Og hér kemur aftur inn á teiginn og Adda skorar. Hann hlaut bara að koma að þessu. Búin að vera svo hættulegar í hornunum sínum. Leikmenn Breiðabliks. Sjáum þetta hérna. Kemur inn á teiginn aftur og Adda vinnur hann og setur hann. Frábælega gert. Þá tökum við okkur smá pásu á meðan að leikmenn hvíla sig aðeins.
þá erum við að fara aftur í gangi hér með síðari hálfleikinn. Hér er það og stand 2-1 hér fyrir Káa í æsi. Spennandi leik. Þetta er alvöru leikur, alvöru barátta. Hér skotið rétt fram hjá koma Blikar. Hafdís setur hann hérna inn á miðjuna á Amelíu. Nei, Amelíu hérna megin og hér skotið. Það var Hafdís sennilega komin, búin að skipta í markinu. Það var ég ekki alveg viss fyrir í markinu, reyna að komast að því. Kemur hornið inn á teiginn og hér skotið. Það er yfir frá Hafdísi. Á hörku tækifæri. En einu sinni eftir horn. Og koma Blikar hinum megin. Að halda þessum inn á eða ekki. Jú, vinna hann síðan hátt hér eða hvað. Nei. Innspark sem Blikar eiga samt. Allar helmingi Káa hér. Og Amelía hreinsar hér. Ester í stór hættu á kamerunni. Verður að passa sig. Boltar hér fljúa hægri vinstri. Og flott skipting hér yfir. Nær hún þessu. Já, gerir það eða ekki. Nei, hann er farinn. Rugglaðist aðeins hann á línum. Langur hér fram. Góð spyrna. Og Amelía í baráttunni. Koma Blikarnir. Skoti bara hérna, ekki galin hugmynd. Káa hreinsar hér í burtu. Heldur hann ætlaði að senda hann á manneskinu sem var út af, smá rugglingur. Skiljanlega, ég held hann var líka inn á. Káa að vinna hann hér hátt eða hvað. Nei, Jóhanna með flotta vörn og svo er hún með þetta í markinu. Nei, missir reyndar en Amelía með þetta og geta Jóhanna. Geta þið sótt hratt hér eða hvað? Nei, flottu varnarleikur hjá Káa. Þá er það Nína. Þessi út af dómarinn hann nálægt því að fá Dísi. Villi dómari. Allar að koma í skiptinguna en það var tæft. Góð varnarleikur hjá Kamilu sýndist mér hann að sjá í baráttunni í þessu eða. Þetta er ótrúlega gaman að horfa á þetta og hér er Blikar að sleppa í gegn eða hvað heldur þessum inn á. En það er varið. Heldur þessum inn á eða hvað, nei, horn er það. Kemur hotspinnan, Katrín tekur hana. Amelía fyrir þessu.
Kemur Káa hér. Hver á þetta innspark hér? Sakið var að fá hér skýrslu fyrir næsta leik. Hann er boltinn, já. Hann er fundinn. Geima hann. Koma blikarnir, konir inn á teiginn, skotið, en það er varið í markinu á Indíönu. Hver á þennan blika síns mér? Káa vinnan hér hátt á vellinu með eitthvað? Nei, sé alla leið aftur fyrir. Þá er það markspyrna frá marki blika, nei, horn er það. Það kemur hér boltinn hérna út í teiginn, missir hann á tækifæri fyrir blikana. Sjáum við baráttuna hérna, barátta allt hér. Káa á þennan bolta. Kemur boltinn hér inn á Katrín, ætlar að setja hann í gegn, hann fín hugmynd, en það er hreinsa. Tækifæri hinum megin eða eitthvað, nei, sparkar honum alla leið á kollega sinn hinum megin. Kemur Káa, en örugg með hennan í markinu hjá blikum. Hápressa hérna á Ká og þessi út fyrir Káa með skotið, þessi yfir og framhjá á og þarna fínasta tilraun hins vegar. Skotið, það í hliðinni til fínasta tilraun hjá blikum hérna mínútu eftir. Þær eru aldeilis að herja á Káa-liði núna. Káa með alvöru pressu hér. Nei, Breiðablik afsækið. Þessi aftur hliðarnetið, markspyrna frá marki Káa. Kemur Káa. Langur hér fram, en þessi gegnum allan pakkan. Kemur hér langur fram eða ekki, jú. Og þessi leggur einni í gegnum allan pakkan.
Fer að verða hér síðastur langur fram. Káa kemst inn í skotið. Það fram hjá frábær snerting hjá Alla þarna á hliðarlínunni. Þá flautar hann hér til leiksloka hjá okkur. Káa fer með 2-1 sigur í forkeppni A-deildar. Við ætlum að fá okkur smá kaffisopa, komum með næsta hörkuleik eftir smá stund. Ekki fara neitt. Egg og baconpilsa. Egg og baconpilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og baconpilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og baconpilsa. Egg og baconpilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og baconpilsa. N1. Já, þá erum við komin aftur með næsta leik hjá okkur. Það er í forkeppni B-deildar. Þar erum við með Fram Una á móti KFA Brúk og erum með hér skýrslur beggja liða. Og rennum yfir það hér eftir smá. Ég er bara núna meðan það er verið að leita boltanum. En sækjan segir Fram. Það er 34 Svana, númer 28 Emilíana, númer 12 Anna, 2 er Eydís, númer 14 Erla og svo erum við með hjá KFA númer 3, númer 10. Það er Inga, Íris, Elma og Eva Fanny. Ég er reyni að átta með á hver er hvað hér. Svo erum við með númer 16 Sofíu, númer 15 Linda. Og í markinu er Unnur og innsparkið sem KFA á. Hér kemur það.
hörku bara þetta hér boltan. Koma framarar. KFA búið að vinna boltan hér. Frábæri taktar af Ingu. Missi svo bolta. Fínasta tilraun þarna. Já, koma framarar. Sé ekki alveg hvað er að gerast hérna á miðjunni. Hér er Ester tökumanni. Og ponchóinu auðvitað á myndavélinni. Og hér skotið í stöngina frá Önnu. Hörku tilraun, hornspyrna. Hörku tilraun hér. Boltinn hér inn á teginn. Halda þessu inn á það ekki. Jú, gera það. Fín tilraun hjá Erlu þarna en KFA komst fyrir. Framarar eigan hér. Fljótar að koma honum í leik. Og skotið og þessi er inni. Frábærlega gert hjá frömmurum. Frábært fagn. Erla sem sýndist eiga skotið þarna. Já. Frábærlega gert. Sjáum hérna, tekur þetta fljótt. Svo bara skýtur hún og skorar. Frábærlega gert. Sjáum fagnið hérna aftur, skemmtilegt. Og æfa þetta. Virkilega gaman að sjá. Boltinn hér frá Ingu síðan. Yfir á næsta völl. Boltinn er fundinn. Hörku barátta hér boltan. Koma framarar, sjáu góður varnarleikur hérna hjá KFA. Virkilega vel gert. Skotið, nei, sending. Sá hann ekki laumast þarna á bakvið. Hann á Svönu. Frábær bolti frá Önnu. Og Anna með skotið, hálofta bolti. En öryggið uppmálað í markinu Unnur með hennan allan tíman. Og það Eva. Og hér fram að sleppi gegn eða hvað. Nei, Inga sýndist mér að vera sem að átti stórkostlega varnarleik þarna. Já, alvöru barátta. Hér skotið og þessi er í markinu. Vá, frábært skot þarna. Ég var alveg akkurat að líta á tíman þegar skotið reið af, þannig ég sá ekki alveg hver átti það, en þvílíkt skot þarna. Og hér koma framarar hinum megin. Þessi ennþá í leik. Alla leið yfir á Önnu með skotið. Frábær markvarsla á alla þarna bakvið.
Fínasta skot þarna hjá Önnu. Það krullan held ég upp í Samúel Fjær. Það var það markspyrna frá marki Unnar. Ég ætla bara að segja það. Og Svana vinnan hér ofalega en flottu varnarleikur hjá Ingu. Frábærlega gert þarna. Boltinn og Unnur frábærlega varið. Ekki frá því hann hafi verið að leiðin stöngin inn á það Fjær. Og KFA hér Eva meðan hann sýndist mér á sýnist að vera Íri sem er hérna næst okkur í mynd. Alltaf 3 númer 10. Og Anna með skotið og þessi er í netinu. Þarna náði hún snúningnum í fjærhornið. Hörku skot þarna. Sjá mér halda boltanum hér inn á teiginn og skotið hér. Frábærlega gert. Og svo fagnið góða. Já, frábærlega gert hjá Önnu þarna. Allt í járnum hérna hjá okkur. Eins og það á að vera. Þvílík skemmtun. KFA hérna komnar hinum megin. Og Anna aftur með skot. Góðvörn hjá Evu og síðan aftur skot hér. Það er framhjá markinu. Já, Anna óhrædd við að skjóta hérna eins og það á að vera. Og Unnur frábærlega var hjá henni. Hápressa hérna hjá frömmurum en KFA leys úr þessu. Missa hann síðan hérna út af óöfnar. Hvað endar þetta? Önnur annað innspark segi ég. Ekki hotspinna. Smá mismæli hér. Boltinn kominn í leik og hér er skotið og það er skora. Já, frábært skot þarna. Sjáum hér, kemur boltanum í leik og svo skýtur hún. Frábærlega gert hér. Og býðum við KFA hér hinum megin eitthvað. Nei, rétt. Mist hann aðeins og langt frá sig, óheppinn hann. Þá er komin hér hálfleikur hjá okkur. Við ætlum að taka okkur smá kaffipásu meðan að þjálfararnir fari yfir liðin. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. En nei. Ertu með í sumar? En nei. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. En nei, einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. En nei. Egg og bacon pilsa. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. En nei.
Ertu með í sumar? N1 Já, komið aftur hér af stað hjá okkur. Seinni hálfleikurinn hafinn og meiri skemmtun framundan. Fyrri hálfleikurinn var frábær. Fullt af færum og báða bóga. Eins og það var að vera KFA sem á þennan eða ekki, jú. Linda með hann. Linda stillir honum upp. Veitís skoti frábærlega varið hjá Unni þarna. Þetta var svona óvissu bolti afsakið eins og ég kalla það. En maður ekki alveg viss hvort hann á leiði framhjá eða ekki. Maður tekur ekki sénsinn hárrétt hjá Unni í markinu. Og þessi síðan hér yfir allan pakkan yfir á völl 2 næsti. Dómari leiksins Villi með þetta í teskið. Anna og næstu búnar að þræða hann í gegn. Hann fín hugsun hjá Emilíunu hann, en boltinn fleyttist aðeins og mikið í grassinu. Krefjandi aðstæðurnar hér á Akureyri. Og þá það Linda hinum megin með skotið og frábærlega varið í markinu. Hörku skot hjá Linda þarna. Linda síðan komin hérna bara með öftustu mönnum í vörninni og Unnur með þetta. Frábærlega gert. Og þá það tækifæri fyrir KFA hér. Sloppinn eini gegn með skotið og skorar. Það ekki Inga sem á skotið þarna. Frábærlega skotið. Sjáum þetta aftur. Vinnur hér boltan hátt á vellinum. Sleppur eini gegn og klárar þetta listi vel. Glæsilega gert hér. Minka munin. Staðan orðin 3-2. Nægur tími eftir. Linda komin í hápressuna og Eydís hreinsar þetta út af. Öryggi í vörninni þarna og hér Inga aftur sloppin í gegn og hún skorar bara aftur. Það eru búin að jafna. Þegar ég sagði hérna í byrjun seinni hálfleiks, þetta allt í járnum hérna hjá okkur. Við sjáum það hér staðan 3-3. Getur ekki verið jafnara. Þvílíkur leikur sem við erum með hér í fórkeppni B-deildar. Og aftur hér að sleppa í gegn Inga eða eitthvað. Nei, missir hann út af. Á óöppin fínn sprettur. En góður varnarleikur þarna. Og koma framarar. Og langur hér fram. Og fleytist aðeins svo mikið inn í grassinu. Eydís nær honum ekki. Það var að Eva. Og ætlar að finna hana. Sofíu sýndist mér. Hotspinna hér sem Framarar eiga. Boltinn inn á teiginn, hættulegu bolti. Hvar endar þetta? Hvar endar þetta? Það er hreinsað í burtu. Derra að dansa þarna á teignum. En það er hreinsað þetta. Það var Anna með skotið eða sendingu. Frábærlega gert hjá hennu.
Vinnur hornið vel varið hjá Unni í markinu. Erfiður bolti. Erfiðir þessir skoppandi boltar fyrir markmenn í bleytu. Unnur las þetta vel. Og hér boltinn í gegnum allan pakkan en halda honum hér inn á og verja eiginlega bara á línu. Eva, vel gert hjá henni. Á línunni nánast. Frábærlega gert þarna. Og þá Inga sloppin í gegn og þessi vippar honum hana yfir marki. Óheppinn hana. Boltinn hérna yfir grindverki. Já. Hér boltinn kominn. Boltinn aftur hér út af. Og Framar að vinna hann hér. Kom honum fram. Og Anna nær þessu með ekki. Jújú, heldur þessu inn á. Og hvað? Inn á teginn, Unnu verða. Og síðan skora hér. Anna vinnur hann aftur. Og það skora. Frábærlega gert á Eydísi. Kemur framarum aftur hér yfir. Stað 4-3. Þá vinnur hann þarna harðfylgi. Og skorar. Þá koma KFA. Góð varnarleikur þarna hjá frömmurum. Komnar inn á teginn. Eva með flotta varnarleik. Og Anna missir hann út af ósátt með sjálfa sig en þetta allt í lagi. Já, innsparki hér. Og innspark sem og Arna leið tilbaka á keeper. Boltinn síðan hér fram og Íris hreinsar þetta. Og boltinn hér inn á teginn og Unnu með þetta, eða ekki? Rétt hjá dómaranum. Unnu að komi með hendur á boltan, báðar hendur. Frábærlega dæmt hjá Villa og sömuleiðis frábærlega gert hjá Unni í markinu. Anna setur hann inn á teginn. Eva verst þessu. Á gera það aftur hér, vel gert. En Anna búin að vinna hann aftur og skotið en það framhjá. Já. Lítill tími hér eftir fyrir KFA að finna jöfnumarkið. Boltinn hér í leik. Og vel spilað. Og hér Anna
með boltan. Linda gerir þetta vel í vörninni. Anna síðan við hann. Langur hér fram völlin. Og Eydís með skotið og hún skorar. Frábærlega gert hjá Eydísi. Og sjáum hérna skotið með vinstri og klárar þetta frábærlega. Og þá flautar hér dómarinn til leiksloka hjá okkur. Tökum okkur smá pásu. Baconpilsa, egg og baconpilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og baconpilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og baconpilsa. Egg og baconpilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og baconpilsa. Afsakið þetta. Hélt ég væri komin með hljóðin. Það var eitthvað smá bilað. Ég held ég sé komin inn núna. En eins og ég
var að reyna að segja áður en ég fatt að ég væri úti. Og þetta leikur í fórkeppni A-deildar Stjarnan Fanny Lísa á móti KR Katla Guðmunds. 2 mínútur liðnar af þessu hér. Og ja, þið eru búin að sjá, þótt ég hafi ekki heyrt í mér. Kemur Stjarnan. Alveg barátta boltan hér eins og þetta á að vera. Og Stjarnan ekki með neinar skýrslur því miður frá liðunum. En það er einhver nöfn hérna aftan á einhverjum treyjum. Ég gerir mitt besta í að lesa aftan á það. Hér kemur Stjarnan. Flottu varnarleikur að Stellu þarna. Og það var Ástrós fyrir KR. Hliðið bara í skotið eða hvað. Langaði í það og það er framhjá. Rétt framhjá. Hotspinna sem KR-ingar eiga. Ester tökumaður með allt upp á 10 hérna. Var innsparki hér. KR aftur og boltinn inn á teiginn en flottu varnarleikur hér hjá Stjörnunni og tækifæri fyrir þær hinum megin. Matthildur með fínt hlaup hana og þessi síðan alla leið á markmann KR-inga hinum megin. Stella í baráttunni. KR engd á meðan hér, tækifæri eða hvað. Boltinn inn á teiginn og þessi frábærlega varið í markinu. Ég var svo vissum að þessi væri komin inn. Hvernig bjargaði hún þessu? Ótrúleg markvarsla í markinu. En hér kemur KR aftur og hér skora þær. Fyrsta markið hjá okkur. Frábærlega gert þarna. Og KR-ingar komnir yfir. Sjáum hér boltinn inn á teiginn og frábærlega klárað hjá KR-ingum hana. Komnar aftur á teiginn en frábær varnarleikur hjá Stjörnunni. Innspark hér sýnist mér sem að Stjarnan, vel varið hana í markinu. Sjáum við það, lauma sér hana alveg á nær. Koma
Stjörnukonur alveg bara átta hérna á miðinni. Káringar vinna hann en Stjörnumenn í vörninni vinna hann aftur hann vel. Þessi alla leið á markvörð KR-inga. Og þá tækifæri hér fyrir KR eða hvað, slepp í gegn með skotið en frábærlega varið. Flott skot líka hana fyrir utan teiginn. Glæsilega gert. Og nær hún þessum, kemur út úr markinu og hreinsar þennan alla leið út af. Flott vörn hérna, heldur boltanum eða hvað, já ennþá með hann, kemur honum yfir. Á Mathildi, en óheppinn missir hann að út af. Sparkið sem KR á. Það að finna Ástrós að hann, flottu varnarleikur aftur hjá Stjörnunni. Vel spilað hjá KR-ingum hér, en þær eru mjög öruggar í vörninni hana hjá Stjörnunni. Vinna hér innsparkið hátt á vellinum. Og hér að sleppa í gegn og þær eru að jafna leikinn. Stjörnukonur jafna hér leikinn. Frábært spil hjá þeim þarna. Sjáum aftur. Boltinn hérna inn á teiginn, tekur touch og setur hann svo í hornið. Frábærlega gert. Innspark hér sem Stjörnukonur eiga. Allt í járnum hér hjá okkur. Kemur innsparkið. Fín varnarleikur hér á KR. Geta þær sótt hratt hinum megin eða hvað? Nei, þær hreinsa hér út af. Vel gert. Já, báðum liðum hana. Fín stungusending en einnig góðu varnarleikur hana. Komast í veg fyrir að Ástrós færi í gegn bara hreinlega. Já, Villi dómari bara búinn að flauta hér til hálfleiks. Og meðan að það var að taka innsparkið, við ætlum að taka okkur smá pásu, koma eftir smá stund.
Já, seinni hálfleikurinn kominn hér í gangi hjá okkur. Aðeins á seinna byrja að lýsa. Bara aðeins að adjusta kameruna hérna hjá okkur. Þetta er í lagi núna. Og Stella í hörkubaráttu hér. Hotspinna hér frá Káringum. Bara þetta hér boltan. Káringar vinna hann aftur og hér er tækifæri eða hvað. Aðeins svo langur bolti. Koma Stjörnukonur hinum megin, halda þessum inn á eitthvað, nei, aðeins svo langur. Boltinn hér svo yfir á Ronju síns mér. Missir hann aðeins svo langt frá sér. Verður að leita hér að boltanum, Andrea búinn að finna hann. Hörkubaráttu á skotið en frábærlega varið og aftur eða hvar endaði þetta? Já, endar í hjá markmanni Káringa. Já, alvöru barátta hér. Og skotið, það er framhjá. Ótrúlega gaman að sjá öll liðin hérna á öllum völlum. Í kringum okkar völl hér. Gleðin við völd. Ester tökumaður þekki það, spilaði hér í fyrra. Hafði gaman af að sjálfsögðu. Og það er það KR. Stella ennþá með hann hér. Á Ronju, frábærlega spilað. Ronja aftur á Stellu. Stella með hann hér, komnar inn á teiginn en góður varnarleikur hana. Og ætlar svo að finna Ronju hinum megin, gekk ekki en hér fær Ronju boltan. Og fínt spil hér hjá Káringum. Og þessi síðan alla leið út af. Og Stjarnan vinna hann hér ofalega og skotið og þær eru að komast yfir. Frábærlega unnið þarna ofalega á vellinu. Sjáum þetta hér, innsparki frá KR. Það koma hérna í háa pressu og klára þetta frábærlega. Og skemmtilegt fakt síðan hér hjá þeim. Þá koma Káringar hinum megin. Vigdís með skotið og hún bara jafnar þetta strax hér fyrir KR. Já, ekki lengi að kvitta fyrir þetta. Sjáum hér, sloppnar í gegn bara Vigdís alla leið og setur hann í fjær, frábærlega gert hér. En þá allt í járnum hér hjá okkur. Þetta er KR-bolti, já.
Andrea. Stella vinnur hann hér ofalega og á Vigdísi sem á skotið, frábærlega varið. Á vel varið en tekur hann síðan með höndum hann fyrir utan teiginn. Aukaspyrna sem að Stella ætlar að taka hér. Stella með skotið og það er yfir allan pakkan. Og hér er verið að leita bolta. Hann er fundinn. Getum við byrjað aftur. Stjarnan hér með boltan. Hörku bara þetta. Ronja á Stellu og Vigdís. Vigdís sem er skotið fyrir utan teig en það er henda sig fyrir þetta í vörninni, vel gert. Stjarnan, góður varnarleikur. Sjáum við alveg bara átta hér boltan. Sem þið sáu sennilega ekki, hún var alveg hérna upp við bílinn. Og erfitt fyrir okkur að hreyfa við kamerunni. Sökur rigningu. Hér kemur KR og þessi framhjá, fínasta tilraun. Það eins og ég var að segja með poncho og allt heipa á kamerunni, það er erfitt að hreyfa við henni. KR á þennan hér. Flott spil hér hjá KR-ingu. Og Vigdís missir hennan út af. Tækifæri fyrir Stjörnuna. Og tækifæri hér Vigdís inn á teiginn, skotið en það er framhjá. Óheppin þarna, fínasta tilraun. Vigdís að komast inn á teiginn og skotið en frábær varnarleikur í Stjörnunni þarna. Var það Andrea sýndist mér sem að hendi sér fyrir þetta þarna. Og boltinn hér inn á teiginn og hvar endar þetta? Tækifæri hinum megin fyrir Stjörnuna eða hvað? Nei. Kemur út úr marki sínu hana og svo skot hér en hún ver aftur frábærlega í markinu hjá KR. Og svo boltinn hér fyrir en þessi í gegnum allan pakkan. Boltinn inn á teiginn
Hver á undan í þessu kapphlaupi? Er það Vigdís? Já, sýnst það. En glæsileg varnarleikur þarna hjá Stjörnunni. Og þá flautar dómari leiksins til leiksloka hér hjá okkur. 2-2 jafntefli er niðurstaðan í þessum æsi spennandi leik. Við ætlum að taka okkur smá drykkjapásu, komum eftir smá stund. Egg og bacon pilsa. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pilsa. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1. Ertu með í sumar? Já, hér næsti leikur kominn í gang hjá okkur. Það er forkeppni B-deildar. Það er KR Rakel Grétars móti Aftureldingu 2. Og þetta er allt komið í gang hérna hjá okkur. Afturelding hér með boltan. Og skotið með þetta í markinu. Vel spilað hjá Káringum hérna í öftustu línu. Og rétt missir síðan árum hana. Og segja hreinlega bara verið komin í gegn. Kemur KR. En Afturelding vinnan hér ofalega á vellinu. Koma KR-ingar. Frábær varnarleikur hins vegar hjá Aftureldingu. Sem á síðan innsparki hér ofalega á vellinu. Hver er hennan KR, segir dómarinn. Markspyrna hér eða hvað, nei, horn. Segjum KR-ingar eiga.
Og þessi í stöngina. Já, fínasta tilraun þarna. Og Káringar koma hér aftur. En þessi alla leið tilbaka. Og svo er langur hér fram. Og hér er tækifæri og Afturelding er að skora. Já, Afturelding er komið yfir. Sjáum hérna vinnuboltan af markverði Káringa og setur hann snirtilega í markið. Staðan orðin 1-0 fyrir Aftureldingu. Frábærlega unnið þarna hátt á vellinu. Innsparkið hér sem Afturelding á og langur fram og það er að sleppa í gegn eða hvað? Nei, aðeins og langur þarna. Og búinn að vinna hann aftur hins vegar og skotið en það er varið í markinu. Frábærlega gert þarna. Koma KR. En aftur er Afturelding að vinna hann ofalega á vellinum og skotið en það er framhjá. Það er fínasta tilraun þarna. Og hér er tækifæri fyrir Aftureldingu. Boltinn inn á teiginn og þessi í slána. Þessi fer í slána þarna. Og hörku skot þarna í slána. Afturelding aftur að vinna hann hér ofalega og hér er skotið og þær eru að bæta við hér. Frábært skot. Afturelding komið í 0-2. Nóg eftir þessu. Frábærlega gert þarna. KR á þennan eða hvað, eða ekki, jú. Og hér er boltinn inn á miðjuna. En það sjáum við þessu í vörninni. Kemur KR. Og hér er tækifæri. Langur hér fram. Þessi í höndum markvarðar KR þarna, örugg í markinu. Þessi út af innsparkið. Skotið en vel varið þarna í markinu.
hér skotið, það er rétt framhjá. Og hér er KR að sleppa í gegn eða hvað, nei. Nær honum ekki þarna. En frábær tilraun, mátti engu muna og næði til boltans þarna. Vel spilað hjá KR-ingum hér. Og hvað endar þessi? Endar hér í innsparki fyrir KR. KR-ingar hér með boltan. KR hér. En þessi alla leið út af. Hörku barátta hér. Og þessi spilað hér aftur og reynaði aftur. Hér tækifæri fyrir afturheldingu. Alveg að koma hálfleikur hér hjá okkur. Og dómarinn búinn að flauta til hálfleiks. Það heyrði það bara enginn hér. Tökum okkur örstutta kaffipásu. Ég og Ester, myndatökumaður. Já, leikurinn kominn hér aftur í gang. Seinni hálfleikurinn hafinn.
Fáumst hér strax hornspyrnu eða ekki. Þegar boltinn er fundinn. Hann er fundinn. Og fáum við hornið. Skipta mannesku til að taka þetta. Það er Radans hér fyrir utan teginn. Þá getur KR sótt hratt hérna eða hvað. Og hér er tækifæri fyrir KR. En glæsilegu varnarleikur kemur sér fram fyrir. Og reynsar þetta út af. Frábærlega gert hér. Og þessi alla leið á markmann KR hér sem er hann örugg í markinu. Hörku pressa hér í Aftureldingu sem vinnur boltan og þessi endar út af eða hvað, já, nær honum ekki markspyrna. Og KR hér að minnka munin. Rétt á minni fór að þurrka af lyklaborðinu hérna. Og smá bleita hérna. Sjáum þetta aftur. Hér koma þær upp vinstra megin og klára þetta frábærlega. Ábyrgst afsökunar að mista þessu. Heldist aðeins hérna á mig lyklaborði, þurfti að bjarga því. Önnur hornspyrna hér fyrir KR. Og markmaðurinn bara hérna á miðjunni. Taka þátt í spilinu, sjálfsögðu. Og það komast inn í þetta en KR að vinna hann hér aftur ofalega á vellinum. Er þetta tækifæri? Alvöru leikur sem er með hérna þvílík barátta. Og þá var það Afturelding. Góð varnarleikur hjá KR. Geisa svo hér á stað. Erum við að sleppa í gegn eða hvað? Nei, glæsileg varnarleikur hann að. Markmaður KR gerir þetta vel. Kemur alltaf út yfirveguð. Vill spila frá fyrsta manni. Svo skot hér en þær henda sér fyrir þetta. Nær að halda þessi inn á eða hvað? Nei, þessi út af. Einsparki hér.
alla leið yfir. KR að freista þess að jafna þetta hérna sem fyrst og hér skotið en það henda sér fyrir í vörninni. Flotti varnarleikur og frábært skot líka. Já, þetta er frábærlega gert hjá báðum liðum. Barátta. Og hér er tækifæri fyrir afturheldingu eða hvað, kemur út af markinu, nær að trufla þetta aðeins á meðan að liðsfélagarnir koma sér tilbaka, frábærlega gert í markinu. Og fínn varnarleikur hann annað innspark fyrir afturheldingu. Setur hann hér tilbaka, flott spil hjá afturheldingu, en KR kemst inn í þetta. Bolti síðan hér framvöllin og þær eru að sleppa hér í gegn og hvað gera þær hér? Frábærlega varið í markinu. Frábærlega stoppað hana hjá henni í markinu. Einspark hér. Afturhelding á ekki sett, jú. Þá er það KR sem á einspark. Og hér er tækifæri fyrir KR-inga að jafna þetta. Skotið, það er rétt framhjá markinu á hörkusóknana hjá KR. Og kemur afturhelding. Góður varnarleikur hér. Síðan bara skot. En það er vel framhjá og geta að reyna þetta svo sem. Og missir hann hann undir sig óheppinn. Erfiðar aðstæðurnar í rigningunni. Gerir þetta aðeins meira krefjandi. Og hvað endar þessi í markinu? Frábærlega gert. Arja hér fyrir KR. Emilía á Ronju. Ætlaði að ná að jafna þetta hérna í lokin. Já, hvað? Vel gert hér. Þessi ennþá inn á. Og þá Ronja hér tilbaka og skotið rétt framhjá markinu. Fínasta tilraun hana. Og KR-ingar eitt tækifæri viðbót. Boltinn hér fram. Komast fyrir og hér boltinn aftur fyrir. Lítur skomminna dómari á klukkuna. Og eitt tækifæri viðbót eða hvað. Alveg barátta hérna á miðjunni. Og hér kemur KR að slappa í gegn með skotið.
og þær eru að jafna algjörlega í blá lokin. Frábærlega gert og hér flautar hann þetta af flautumark. Já, alvöru leikur sem við erum með hérna. Takk okkur örstutta pásu og komum eftir augnablik. Já, þá erum við komin hérna í forkeppni D-deildarinnar. Þetta er leikur KF Dalvík á móti Afturelding. Þetta er nú eitthvað aðeins meira en bara það. Ég er að leita af upplýsingum hérna hvaða KF Dalvík liðið þetta er og hvaða Aftureldingar liðið þetta er. Var hérna en KF Dalvík spilaði sínum bláu á meðan Afturelding er í rauða. Eiga skot hérna í hliðanettið. Fínasta byrjun hjá stelpunum úr Mosó. Smá darratans hérna. Innspark sem Afturelding á. Hvað gerist hérna? Hörku tilraun, vel varið og síðan hreinsað. Innspark hérna. Kemur hérna út. Finnur síðan félagsinn. Aðeins á fastur. Gerist hér. Aðeins á fastur. Markspyrna á marki Aftureldingar. Þetta er lið 2 hjá KF Dalvík og lið 3 að mér sýnist hjá Aftureldingu.
þá er það komið á reynd. Get ég fara að einbeita mig betur að fótboltanum. Innspark sem afturölding á. Gerir þetta vel fyrir sjálf. Smá árekstu við leikmann á næsta velli. Spila þétt hérna. Innspark. Hörku barátta á henni, komin í færi, missir hann aðeins og langt frá sér. Og vel vakandi í markinu á KF Dalvík. Góð pressa hjá Svellingum. En aftur markmaður KF Dalvík vel vakandi. Hörku pressa og stelpunum úr Mosó. Fínir taktar. Þar endar þetta hörku tilraun, varið og hann heldur honum inn á sýnist mér. Og þarna eftir góða pressu endar boltinn í netinu. Það skora. Fín pressa. Þarna vel vakandi, kemst inn í þetta. Varnarmaður KF Dalvík kom síðan í boltann en hrökk af Mósvellingi og í markið. Staðan á 1-0. Það hotspinna KF Dalvík á, sýnist mér. Það gera hérna, setja hann inn í flott spinna, ætlar að taka hann í fyrsta, hittir hann ekki alveg. Það fannst mér áhorfendur vera farnir að skipta sér fullmikið að boltanum. Það gerir þetta sjálf að færa hann til yfir, setur hann tilbaka. Setur hann fram aftur hérna, skemmtilega að spila. Bolti inn í Innspark. Hörku barátta hérna. Hvað gera Dalvíkingar? Reynir hérna skot en gekk ekki. Ger hann hérna, komin í færi og endar rétt fram hjá fjærstönginni. Hörku tilraun hana. Rétt fór hérna fram hjá fjærstönginni. Og hefur endað í innsparki. Innspark. Flotti taktar hérna Emilia nr. 10 fyrir liðin. Mér langar að segja Elísa nr. 20 þarna aftast. Svona að reyna að lesa aftan á Elísa tjái pappa sínum það að hún viti nákvæmlega hvað hún er að gera. Hann er enga leiðsögn í þessu. Þarna fínasta tilraun, vel varið.
Endar í hotspinnu vantarlega. Já. Hörkubarta endar í Lúkorma markverði KF Dalvík. Gerist hér. Hún verður virkilega duglegar hérna rauðklæddaðar afturhaldingar stelpur en hörku vörn. KF Dalvík stelpur kalla ekkert alla ömmu sína. Það er nú bara þannig. Alvöru barátta. Og þetta fínasta tilraun en vel varið. Ekki svo galinn tilraun hann að setja hann bara blautu grasinu. Sjálft sé rigning hérna á Akureyri. Og hérna fær Emilía aðeins en standa þéttar hérna aftast. Mikil barátta hérna, ætlar að setja hérna tilbaka og gerir það velvakandi. Sluppið með þetta en boltinn endar í innsparki. Tekið boltinn inn í, en sem fyrr velvakandi hérna í vörninni. En komaður rauðklæddar með hörkuskot, vel varið, boltinn fellur á rauðklæddan. Hann skotið framhjá. 30 sekúndur eftir af þessum fyrri hálfleik. Staðan er 1-0 fyrir Aftureldingu. Og hérna markið kom einmitt eftir svona pressu. En þetta skiptið voru þær vel vakandi í bláu treyjunni KF Dalvík. Smá ruglingur, komnir 2 boltar hana. Og hérna flautar hann eða ekki. Já, flautar til hálfleiks og við ætlum að taka okkur smá pásu eins og leikmenn.
komin inn að tilbaka með seinni hálfleikinn, staðan 1-0 fyrir Aftureldingu, forkeppni D-deildarinnar. Fá hérna leikskýrslur. Leikskýrslu fyrir næsta leik. Og hérna eru Afturelding að komast í 2-0. Afturelding komast hérna í... Þarna, þetta er aftur eftir pressu, komast inn í sendingu og setja hann í hornið. Pressan er að skila sér vel. Hérna koma KF Dalvík með hörkutulun og skorar. Það hafi ekki bara farið stöngir inn. Getur svarið að sjáum endursýningu að hérna kemur hérna sendi maður honum skemmtilega og tekur hann bara strax í fyrsta niður í hornið. Þetta er snirtilega gert. Og strax búið að minnka munin í 2-1. Svona á að gera þetta. Boltinn hérna í innsparki. Já, endar hérna eftir smá darradans í lúkkorm og markverði. Hérna hörkusprettur og Óvinn stöðvuð á hundanum. Það sitja langa fram. Mist hann þarna undir bílinn fór hann. Pínu vesen. En Móeiður Alda redda því. Aftur, fer hann undir bílinn aftur, heldur betur. Alla leið hinum megin við bílinn líklega. Þarna setur hann fram með endar í hotspinnu. Það er svo í lúkkonum á markverði Aftureldingar. Þarna nú eru Dalvíkingar sem eru að pressa. Hörku barátta hérna. Fá hérna heitt kakó og regnhlíf í bílinn. Þökkum Bjarna kærlega fyrir það. Það er hrikalega gott eins og þið heyrið kannski. Og hérna er pressan aftur að skila sér fyrir Mosfellinga. Elmar Rakel setur hann.
Emilía á hörkuspretti, kloppar hana, má ekki við margnum. Hotspyrna. Fer sjálf. Það má í þessu móti fara sjálf bæði í innsparki og hotspyrnu. Má rekja boltan bara. Ef leikmenn kjósa það frekar. Hérna eru 4 mínútur eftir. Staðan 2-1. Kemur hún minni, hún komin í færi en vel vakandi í markinu. Hvað endar þetta með skoti niður í hornið og afturölding bætir í 3-1. Fyrir Mosfellingum. Káfdalvík, hörkubarátta hérna á miðjum vellinum, vinna vel saman hana Mosfellingar í vörninni. Hér ætlar að setja hann upp línuna rétt fyrir út af. Boltinn hérna í dómaran. Óvænt þarna. Þetta er færi, hörkuskot. Vel varið. Þarna lúmskur, tekur hann í fyrsta hörkuskot. En vel varið. Afturölding, þetta pressa þetta. Sé ekki alveg fyrir regnhlífum hvað að gerast hérna á vellinum. Það verður bara viðurkennast. En myndavélin vonandi að ná svo aðeins betur. Nei, segir tæknimaðurinn. Þá fer þetta að renna sitt skeið þessi leikur. 20 sekúndur eftir. Afturhendingastelpur ætla að sigla þessu heim hérna virðist vera. Og þá flautar hann bara til leiksloka. Það eru Afturhending sem taka þennan leik 3-1 í forkeppni D. Við komum aftur eftir smástund.
pylsa, egg og bacon pylsa, Þú verður bara að prófa hana. egg og bacon pylsa. N1. Já, þá er næsti leikur kominn í gangi hér hjá okkur. Það er í fórkeppni E. Er Matthildur Inga á móti Þór Hildur Anna. Og við erum hér með skýrslu fyrir lið IR. Rennum yfir það hér í hvelli. Það er númer 77 Eyja. Númer 23 býð hér skotið og þessi er rétt yfir á númer 23 Brynja, 10 Kallarún, 22 Íris, 17 Júlía og ómerkt er Hulda. Á fórkeppni er hér enska deildin sem þýðir bara eitt, góð skemmtun. Hann er það Sindri Már Stefánsson mættur á kameruna. Þá fyrir hefur verið vörn hana hjá Þórsurum, en þessi fer aftur fyrir hornspyrna. Og kemur spyrnan teginn og önnur hornspyrna hér. Þessi alla leið í gegnum pakkan. Koma Þórsarar. En flottu varnarleikur hjá Írisi. Og Eyja með skotið. Frábærlega varið í markinu. Ester tökumaður mætt á tækniborðið. Koma Þórsar. Og hér er tækifæri. Já, hengur á úðvörn hana hjá Huldu. Og boltinn út af. Þá Katla reynir skoti en góður varnarleikur hana. Það voru barátta hér boltan. Kemur hér aftur. Einsparki hér sem Þórsarar eiga. En
Glæsilega gert. Þórsarar eiga þennan. Vel varið þarna í markinu. Í jakkanum sínum, hann ég sé ekki alveg númerið. Hver í marki? Langar að giska á Júlíu. En get ekki verið viss það. Svo sem eina hérna sem ég sé ekki. Svona að reyna að fara í gegnum hinn númerin hérna á leikmönnum. Boltinn hér yfir á Írisi. Markspyrna frá marki Þórsara hér. Fínasta tilraun. Spila hérna frá fyrsta manni Þórsarar. Aðeins á langur hér fyrir Ásu. Þessi endar í, já, heldur honum inn á, vel gert þarna. Og hér er með skotið og þessi er inni. Eyja, hann koma yfir með hörku skoti hér. Sjáum þetta aftur. Útsparki hér. Eins og Þórsara vilja spila stutt. Eyja kemst inn í sendinguna og skorar. Frábærlega gert hjá Ýringu. Hörkubaráttum boltan hér. Koma Þórsarar. En meðan meðan hér rétt fyrir utan tegin, vel spilað og skotið, en það er varið. Vel gert þarna. Já. Og ég er hér með boltan. Það er búin að koma þessi leik og Eyja að sleppa aftur hér í gegn eða hvað, skotið, en þetta er fram hjá markinu og innspark. Varið í markinu Þórsarar að sækja. Góða varnarleika þarna hjá Evalíu. Katla rétt missir að þessu. Kemur Eyja með hann og missir hann út af, eða fer hann í Þórsara, ég sá það ekki. Nei,
Þeir mista bara út af óöpinn. Og þá er tækifæri fyrir Þórsara en hún hreinsar þetta út af og Íris. Annað út innspark fyrir Þórsara og hér er kapphlaup boltan. Þórsarar undan í hann. Vel unnið þarna hjá ÍR, vinna hornið. Hér hornið inn á teginn en Þórsarar koma þessu í burtu. Þá er tækifæri hinum megin. Hörkubaráttu boltan hér. Boltinn hér út á Ásu. Ætlaði skoti. Það gekk ekki að þessu sinni og þá tökum við okkur smá pásu. Komum eftir smá stund. Já, komið aftur í gangi þetta hjá okkur. Seinni hálfleikurinn 1-0 ÍR. En Þórsarar múin að eiga sín færi einnig. Og hvað reyndar þessi frábærlega varið. Náði góðu skoti á markið þarna en glæsileg varsla. Koma ÍR aftur. Flottur varnarleikur hér hjá Þórsurum. En þetta er ekki búið. Og hér tækifæri og skotið rétt framhjá markinu. Á þvílíkt skot þarna. Frábært tækifæri í rauninni. Fínt spil. Já, íringum hér. Og ætlar að skipta kantana aðeins og langur eða hvað, nær hún að halda húnum inn á, nei. Aðeins og langur. Já, það var markspyrna. Já, markið Þórs.
og skotið en æsileg markvarsla í markinu. Já, þurfti að vera tilbúin hana og aftur ver hún glæsileg í markinu. Þetta er ekki búið, aftur ver hún. Þetta er ótrúlegt. 3 hörku vörslur í röð hérna. Frábærlega gert í markinu. Og hér skorar ÍR aftur eftir hornið. Frábærlega gert. Sjáum hérna aftur hornið. Boltinn hér á teiginn. Hann fer hann í Þórsarinn. Óheppinn að fá hann hann í sig. Skoppar hann rétt fyrir framan hann. Erfitt viðuregnar. En nóg eftir af þessu hjá okkur. Ég geti lofað. Hérna tækifæri. En frábærlega var í markinu á tækifæri hinum megin eða hvað. Já, alvöru pressa hér hjá Þórsurum. Við það vinnan hann ofarlega á vellinum. Og skotið og það er skora aftur. Já, flott skot þarna utan af velli og setur hann í fjærhornið. Sjáum hérna með boltan á hægri kantinum. Skítur og þessi í fjærhornið. Glæsilegt skot þarna. Boltinn inn á teiginn, frábærlega varið. Evalía langan fram á Birtu, aðeins svo langur. Hann dæmir horn. Kemur boltinn inn á teiginn og annað horn. Á fínasta tækifæri hérna en rétt ná að koma sér fyrir þetta. Aftur inn á teiginn, Evalía með hann. En það er hreinsa frá. Og ég er í pressu en góð vörn hjá Þórsurum. Og skotið hér og þessi er inni. Á fín pressa þarna hjá ÍR-ingum sem komast inn í sendinguna og skora. Flott skot þarna utan af velli. Birta fyrir Þórsara en ÍR-ingar komast fyrir. Og þá er Katla sloppin í gegn hér eða hvað. Ása kemst fyrir þetta. Flottu varnarleikur hana. Hleypur Kötlu uppi og kemst fyrir þetta. Og glæsilega gert.
Kemur svo langur inn á tegin og Katla hittir hann ekki óöppin hann á svakalega óöppið. Og ég að stela boltanum hér inn á tegnum og skotið og það skora aftur. Hápressan að skila sér. Já, ég flott hápressa hana. Koma hátt, vinnan hana inn á tegnu og skora. Flott pressa. Á Þórsararnir. Flott spil hérna yfir á hægri og ætla svo að finna Írenu í stungunni hana Evalía, fínasta hugsun. Og hér Þórsarar komast inn í sendinguna, frábærlega gert hjá þeim. Aftur, alvöru hápressa núna hjá Þórsurum. Og Evalía vinnan hér hátt eða hvað. Einnur innsparki, vel gert hjá Þórsurum hér. Og skotið, frábærlega varið. Og þessi í hot. Kemur spyrnan. Þórsarar búin að fjölmenni inn á tegin. Þessi í hliðanetti. Og Þórsarar komnir inn í háa pressu. En Íringa finna út úr því, komnir inn á tegin. Glæsilega varið í markinu. Já, kemst inn í þetta en Þórsarar hörku vörn, múin að vinna hann aftur. Og þá það Eyja með skotið og þessi inni. Eyja með vinstri fótaskot hér og skorar. Sjáum baráttuna hérna. Þórsarar vinna hann og það var bara hitli komið strax í pressu. Þetta búið að vera svona svolítið þessi leikur. Bara leið og annar liði vinnur boltan, þá hitt komið í hápressu. Alvöru leikur, beggja liða hér. Og innspark sem sýnist eiga. En Þórsarar búin að vinna hann hér. Og langur fram, en þessi alla leið út af. Hotspinna, það hefur farið af leikmanni þannig. Kemur spinnan, Derra að dansa hérna inn á tegnum. Það endar þetta. Og þá flautar hann til leiksloka hér hjá okkur. Við ætlum að taka okkur örstutta pásu, komum eftir smá stund.
Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1. Já, komið sæl aftur, komin í næsta leik, það er fórkeppni A-deildar, Afturelding 1 móti Fylki Birna Kristín. Þetta er komið hér í gangi okkur og hér er skotið en það er rétt fram hjá Fylki skonum. Fylkir heldur þessu inn á þig ekki, jú, gerir það. Þessi allar leið tilbaka. Og innspark hér sem Afturelding á. Og Fylkir að komast inn í þetta, nei, ekki að þessu sinni. Spark hér sem að Afturelding á eða ekki. Jú, og boltinn inn á teiginn og skotið rétt fram hjá markinu. Óheppinn hana. Afturelding að komast inn í þetta hérna en þá kemur langur frá Fylki, örugg í markinu hinum megin hjá Aftureldingu, krefjandi bolti hana fast og boppar í jörðinni, blautu grassinu, fleytist mikið boltinn en með þetta gömlu góðu teskeiðinni. Bara þetta þessi aftur fyrir og sýnst þér að dæma hornina dómari leiksins. Kemur spyrnan inn á teiginn og hvar endar þetta derradans hér, frábær varnarleikur hjá Aftureldingu, var að hlaði í skotið þarna. En þær henda sér fyrir þetta. Og svo langur hér fram að rétt missir að þessum óheppin þarna í fremstu víglínu en virðist það farið af leikmönnum Aftureldingar þegar Fylkir er með horn hér. Inn á teiginn og aftur fyrir í innspark hinum megin.
Innsparkið Fylkir komnir með boltan í leik og þessi í hliðarnetið. Óheppinn hann að já. Alvöru barátta hérna beggja liða. Og þessi í markspyrnu fljóta kom honum hérna í leik. Spila frá fyrsta manni. Innspark hér sem Fylkir á. Já, frábæri taktar hér og hann vill það sleppi í gegn. Þarna en stoppar á síðasta varnarmanni, frábærlega gerð. Og þá afturhelding hér eða hvað, nei, Fylkiskonur vinna þetta hér. Þessi í gegnum allan pakkan. Og enn ein hornspyrnan sem Fylkir fær hér. Náður að nýta sér þessa fjölmenna hérna inn á teiginn. Boltinn hérna fyrir utan en frábær varnarleikur hjá Aftureldingu. Sindri tökumaður dansandi á kamerunni. Honum finnst rigningin góð. Það er bara þannig. Kemur hornið. Þessi út af hér. Og Afturelding á. Boltinn hér kominn í leik. Alvöru barátta þessi ennþá inn á eitthvað. Nei, missir hann út af óheppinn. Alvöru barátta hérna boltan. Þetta varnir í þessu leik beggja vegna. Hér er tækifæri fyrir Aftureldingu og hér er skotið en frábærlega varið í markinu hjá Fylkiskonum. Þessi í innspark. Og hvað endar þessi? Afturelding með hann. Flott spil hér, 2. 3 og 2. Áraðarnar 2 og 2 hinum megin. Og hér er skotið og Afturelding er að skora. Frábært mark hér. Frábær móttaka og skotið, sjáum þetta, tekur touchi hérna og svo bara skotið, frábær snúringur í uppspilinu og skotið virkilega gott einnig. Já, Afturelding með fyrsta markið
en ég spái því að þetta sé ekki eina mark þessa leiks með hvernig hann er búinn að spilast. Frábær skemmtun, hér er skot en þær henda sér fyrir hornspyrna sem Fylkiskonur fá hér. Fjölmenni er hér inn á teiginn og hér kemur spyrnan, nei, bakkar aftur og hér kemur hún og inn á teiginn og hvað endar þessi? Koma þessi burti í bili og svo skotið og það er rétt yfir markið. Hörku skot þarna en þessi svífur yfir markið. Fínt skot þarna. Fylkiskonur minna hér á sig. En þetta sennilega síðasta í þessu fyrri hálfleik. Eða hvað? Búinn að flauta til leiksloka. Hálfleiks afsakið. Komum eftir eina. Já, við erum komin hér í seinni hálfleikinn. Og hér er Afturelding komin inn á teiginn, sendingi fyrir og þær eru að skora aftur. Frábært spil hjá Aftureldingu þarna, kemur upp kantinn, sjáum hér, fær boltan, kemur hér upp kantinn. Sér liðsfélagar aleinan inn á teignum og fyrsta og mark glæsilega gert þarna. Og Afturelding komið í 2-0 hér. Já, Fylkiskonur ekki hættar við það, stinga honum í gegn þarna. Langur hér fram, vel gert. Og meðan hérna rétt fyrir utan teiginn og þessi er út af rétt svo aðeins og fastur. Það mátti engu mun og hún væri alein á hægri kantinum. Kemur Afturelding og skotið en þær henda sér fyrir þetta, vel gert hjá Fylkiskonum hana og þessi fer svo alla leið aftur fyrir.
boltinn týndur hér eitthvað, þarna er hann fundinn. Og hér sleppi í gegn eitthvað, nei, kemur út úr markinu, hinum megin gerir það vel. Afturhelding kemst ekki í boltan. Einsparki hér og skotið í stöngina. Þá farið í einhvern sennilega og út af bolti fyrir en vel varið í markinu, fljót svo kom honum í leik og flott skipting hérna yfir. Þá er tækifæri hér, næstu búinn að ná stingunum í gegn þarna, mátti engu muna. Og hvað gerist hér? Já, vel gert þarna í markinu. Og hér er tækifæri fyrir Fylki eða hvað kemur út af markinu, frábærlega varið, þetta er ekki búið. Aftur hendaði sér fyrir þetta. Sé nú ekki almennilega, hér er boltinn og þessi rétt fram hjá markinu. Á. Fínasta tilraun hjá Fylki, ekki galið að reyna þetta skot þarna. Og hér tækifæri aftur skotið og rétt yfir markið. Spyrna hér frá fyrsta manni, Fylkiskonur komnir í háa pressu og vinnan hér ofalega. En góður varnarleikur hjá Aftureldingu sem getur þá sótt rætt hinum megin skotið, en það er fram hjá markinu á fínasta tilraun. Þá er það Fylkir. Þessi út af. Og kemur Afturelding, flott spil hjá þeim og þessi inn á teiginn og það er skora aftur. Frábærlega gert þarna, lauma sig inn á teiginn og þangað kom sendingin, sjáum hér. Kemur honum hérna á kantinn og fær hann aftur, sendingin á teiginn og skoti frábært. Og síðan skoti hér hinum megin, en það er fram hjá markinu, óheppinn hann að. Og tækifæri hér, vel varið, hornspyrna. Rétt nægir að klóra í hann og setja hann aftur fyrir Fylkiskonur. Að gera vel hér, vinna boltan hátt á vellinum, skapa hættur. Og svo langur hér fram. Þessi gegnum allan pakkan. Boltinn fundinn á ný.
Hornspyrnan framvöllin, Fylkiskonur vinna þetta en er sjútaf. Sjá í pressunni á Fylkiskonur núna. Vilja vinna hann aftur hátt á vellinum, skap sér færi. Hér vinna er boltan og með þetta í markinu. Síðan langur hér fram. Þessi öruggum höndum hinum megin á vellinu hjá kollega hennar. Og hér er að sleppi gegn eða hvað. Þessi aftur fyrir boppaði þarna, skoppaði leiðilega fyrir hann í bleitunni. Og hér tækifæri fyrir Fylki, komnar inn á teiginn með skottíð og það er rétt framhjá fjær stönginni. Frábært færi þarna sem að Fylkiskonur skapa sér ennina ferðina. Eru hreinlega bara óheppnar að vera ekki búnar að setja markir. Búin að skapa sér flott færi. Spilamennska góð. Það ná að opna varnirnar. Og hér annað tækifæri. Flott spil hérna hjá Fylkiskonum. Hér tækifæri boltinn inn á teiginn og skotið en það er varið. Önnur frábær markvarsla. Já. Hornspyrna sem Fylkiskonur fá hér. Og hér kemur spyrnan. Vel varið en Fylkiskonur vinna hann aftur, önnur hornspyrna. Náður einu hérna inn í lokin. Boltinn inn á teiginn og það er skora. Lúrði þarna á fjærstönginni og boltinn kemur þangað. Sjáum hér, lúrir hérna á fjærstönginni, bíður og bíður, fær hann svo þarna til sín og klárar þetta frábærlega, glæsilega gert hjá Fylkiskonum. Og þá flautar dómarinn til leiksloka hér hjá okkur. Þetta var síðasta sem við fengum í þessu leik. Við erum að taka okkur stutta kaffipásu og komum eftir örstutta stund aftur. Ekki fara langt.
Það held ég komin hér aftur fórkeppni C-deildar. Það er Víkingur Emma á móti Breiðablik Agla María. Þetta er komið í gang hér hjá okkur. Blikar sækja hér í átt að niðri stúku Káa í fyrri hálfleik. Víkingur með boltan hér, en Blikar komast inn í, hér er tækifæri eða hvað. Enda með hann, setur hann hér yfir á hægri, skottíð og sé aftur fyrir endamörk. Víkingur sem á þetta innsparki er. Flottu varnarleikur hér hjá Blikum. Koma Blikakonur, en það er vinnan hér hátt á vellinu. Leikmenn Víkinga, en góð vörn aftur og svo skotið og hvað enda þetta? Víkingur enda með hann, en það komast inn í þetta. Víkingur hins vegar aftur komin með boltan og hér eru Blikar að sleppa svo í gegn. Hinum megin, það eru komnar í gegnum með skotið og þær eru að skora. Breiðablik með fyrsta höggið hér í þessu leik. Sjáum þetta hér. Þarna hélt ég að þeir væru með hann, en hún kemur sér bara fyrir sendinguna, frábærlega gert og klárar þetta listavel í marki. Frábærlega gert. Og ég sá það ekki þarna fyrir í endursýningunni. Hún gerði þetta vel að koma sér fyrir sendinguna og prjóna sér svo í gegn. En Víkingur hér aftur með boltan og missir hennan út af óhefni. Guðbjörg. Og Guðbjörg gerir þetta vel. Fer hérna inn á völlin, enda með hann eða hvað. Nei, það er vinnan á honum hann í vörninni. Vel gert hjá Víkingum hann. Kom svo í hápressuna. Þrjár, fjórar hérna í hápressunni á Víking, en Blikar spila vel úr þessu í þetta sinn. Hér er tækifæri fyrir Víking. Tvær inn á tegnum, en aðeins svo langur bolti, missir hennan út af. Fyrir Breiðablik aftur að sleppa hér í gegn og skotið og þær eru að skora hér aftur. Frábært mark hjá Blikum hér. Sjáum hérna innsparkið uppkantinn og prjónar sér svo í gegn hér og skotið og þessi er í markinu. Frábærlega gert hjá Blikum hérna. Hér skot utan á velli, en hensið er varinn. Í markinu hjá Blikum. Þessi aftur fyrir í markspyrnu.
markspinnan inn á miðjuna. Flottur snúningur og þá tækifæri hér eitthvað. Glæsilegur varnarleikur hjá Víkingum. Og vinna síðan innsparkið. Vilja spila stutt hér. Og hér tækifæri eitthvað aðeins og langur. Óheppinn hann að sækja boltan á næsta völl. Kemur markspyrnan. Víkingar vinnan hér, hátti eitthvað allan hörku pressa og vinnan hér og skotið en þær henda sér fyrir þetta. Frábær varnarleikur hana. Og boltinn hana inn á teiginn en það koma þessu í burtu í bili. Aftur Víkingur að pressa hérna hátt og vinnan eða hvað. Nei, koma þessi í burtu í bili. Víkingar eru með hörku og hér skotið. Og þessi bara í netinu. Frábært skot. Já. Víkingur hérna, sjáum þetta hér. Kemur hérna frá miðju skotið. Og þessi endar í netinu. Frábærlega gert hjá Víkingum hann að minnka munin. Pressan að skila sér. Og hér hinum megin skotið. Frábærlega varið. Þetta er ekki búið eða hvað? Hvað endar þetta? Enda með hann hérna inn á teignum. Og skotið. Markspinna hér frá marki Víkinga. Og þá flautar dómarinn hér til hálfleiks að mér sýnist. Er það ekki? Nei. En það er ekki komin hálfleikur. Vitleysa í mér. Og Blikar að sleppa hér í gegn og skora. Vel unnið þarna. Blikar komnir í 3-1. Frábærlega gert hjá þeim. Sjáum hér. Vinnur boltan hérna hátt á vellinu. Prjónar sig í gegn og skorar. Frábærlega gert. Já. Koma Víkingar. Skotið, frábærlega varið. Hlaði skotið aftur bara hérna fyrir utan, já, og verjast þessu núna. En meðan hérna rétt fyrir utan teginn. Skotið, þessi í markspyrnu. Og þá er komin hér hálfleikur hjá okkur, stutt kaffipása, komum að vörmu með seinni hálfleikin.
baconpilsa. Egg og baconpilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og baconpilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og baconpilsa. Egg og baconpilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og baconpilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna. Já, komin hér aftur. Aðeins á seinna að taka úr auglýsingunum, en hverjum líkar ekki að sjá N1 auglýsingar. N1. Alltaf góðir. Þökkum þeim kærlega fyrir allt sem þeir gera hér fyrir þetta frábæra mót okkar á KR-svæðinu. Taka hér stuðningsmenn beggja liða við sér. Hvetja sitt lið áfram. Hér koma Blikar skotið og frábærlega varið. Hér innspark sem Blikar eiga. Koma Blikar skotið, en það henda sér fyrir það hér í vörninni. Þessi hér alla leið tilbaka í vörninni. Og þessi hér aftur fyrir endamörk eða hvað, hreinsar þetta í innspark. Inn á teginn, en missir hann aftur fyrir. Koma Blikar. Spila hérna inn á miðju. Flott spil hjá þeim. Og skotið síðan hér, en það er frábærlega varið í markinu. Og Víkingur vinnur hann síðan hérna ofalega á vellinum. Og skotið, frábær varnarleikur aftur. Hvar endar þetta? Og annars skotið, já, skotið, og þessi er í netinu. Frábærlega skert þarna hjá Víkingu. Virkilega vel skotið þarna.
Sjáum hér með boltan, hleður í skotið og þessi syngur í netinu. Breiðablik 3, Víkingur 2, nægur tími eftir af þessu hjá okkur. Þvílíkur leikur. Blikar sem eiga hér innsparki. Hvað endar þetta? Innspark sem Blikar eiga hér. Og hvað endar þessi? Víkingur vinnur hann hér. Ætlar að setja hann inn á miðjuna, fín hugsun, en Blikar komast inn í þetta. Og hér Víkingur sleppi gegn eða hvað? Nei, flottur varnarleikur. En Víkingur heldur betur að herða tökin. Og hér er tækifæri eða hvað, koma sér fyrir þetta. Já. Vel gert þarna, hornspyrna sem Víkingur fær hér. Ætti ég að vera kominn aftur inn. Smá tækniörðuleikar. Ætti núna að vera kominn aftur inn. Og Blikarnir hér, en þessi alla leið út af. Og Víkingar eiga hann hér. Barátta hérna í boltan og Blikar hreinsa í bili. Guðbjörg kemur síðan inn í þetta hér og hún er komin rétt fyrir utan teginn, setur hann inn á teginn og skotið en hittir hann illa hana óheppinn. Fínt spil hana hjá Blikum, komið sér inn á teginn. Þessi út af hér. Og skotið hér rétt fram hjá markinu. Á fín tilraun hjá Víkingum. Halda áfram að minna á sig. Freista þess að jafna þetta hér. 2,5 eftir. Nægur tími fyrir mark, jafnvel mörk í þennan leik. Hörkusprettur hér hjá Björg, en sér við þessu í vörninni. Aftur kemst hún inn í sendinguna hana í öftustu línu hjá Víkingum. Hér er hörkubarátta um boltan og reynsa síðan í innsparkir. Víkingur á hér innsparkið. Og hér sendingin út og svo bara skotið, en þessi er fram hjá markinu.
koma Blikar. Flottur snúningur en eina ferðina nær hún að vera fyrir hana í vörninni hjá Víkingu. Innspark. Góður varnarleikur en þessi út af á rétt. Reyna að skipta hér kant, það gekk ekki en Blikar búin að vinna hann aftur og skotið en það henda sér fyrir þetta í vörninni. Og skotið þessi síðan út af hér út í horni og vinnan hér hátt á vellinu með hvað á Víkingur meðan hér, nú fyrir hver að vera síðastur að gera eitthvað í þessu leik. Það er eitt séns í viðbót til að reyna að jafna þetta. Boltinn ennþá hér inn á og þá er þetta komið hjá Blikum. Það er taka hér 3-2 sigur í fórkeppni C-deildarinnar. Við ætlum að taka okkur smá pásu, komum eftir smá stund. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pilsa. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Já, þá erum við komin hérna með leik í fórkeppni G. Þetta er K.A. á móti F.A. K.A. Bríet á móti F.A. Deyja, langar maður að segja. Má einhver úr Hafnarfirðinum leiðrétta mig ef ég er í bullinu. Framburð.
Káa stelpur í sínum gul og bláu, F-fáingarnir svart og hvít, svartar og hvítar, eða hvítar og svartar. Bæði lið svona aðeins að hans að reyna að fóta sig í þessu. Aðeins svona finna hvernig boltinn haga sér og svona. Boltinn undir bílinni okkur. Allt í rugli. Birta ætlar að taka innsparkið. Ætlar að sitja hann tilbaka að redda þessu. F-fáingarnir voru stelpurnar fljótar í pressu. Mikil barátta hérna. Boltinn fram og tilbaka, endar aftur fyrir markspyrna, langar með að segja. Eða hvað? Jú, markspyrna var það. Sá ekki alveg hvað dómari menti hérna. Stelpurnar ekki alveg vissar heldur. Takk þetta stutt. Setjum svo hérna upp miðjuna, fín pæling, missir á honum. Það fá stelpur ver vakandi í vörninni. Setja hann í innspark. Boltinn enda þarna á hinum vellinum. F-fá á þetta virðist vera. Nei, Káa á það. Innspark. Eitthvað óákveðinn hvað hún ætlar að gera. Kemur hér að fá stelpur í færi. Missir hann aðeins svo langt frá sér þarna óheppinn. Hörkuspretturinn missti hann aðeins þarna og langt frá sér. Út fyrir fóran. Góð pressa að fá Káa stelpur redda þessu en missa hann út af. Gerist hér. Ég var þarna pínu ein umkringd hvítum treyjum. Mikil barátta hérna fram og tilbaka akkurat núna. Hvað endar þessi? Myndatökumaðurinn sættur að ég sjá ekkert fyrir reglífunni sinni. Veit það ekki að ég með ofursjón. Þú segja þessi fyrri hálfleikur er búinn að byrja dálítið mikið svona hérna fram og tilbaka á miðjum vellinum. Bæði lið gefa ekkert eftir. Mikil pressa en aftur missa hann aðeins svo langt frá sér. Aðeins svo þung snerting. Óheppinn. Hvað endar þessi? Í loftin hana. Hættulegt. Hvað endar þetta? Mikið darra að dansið í teignum og nær skotinu en vel varið. Mikið darra að dans hérna í miðjum teignum. F-fáingar ná síðan skotinu hana en vel vakandi í markinu. Og þetta gerir þetta virkilega vel. Ennþá með hann.
Flottur snúningur þarna, en F-fáingar vinna vel tilbaka. Endar í lúkunum á markverði F-stelpna. Hún setur hann upp hérna vinstarmegin. Ger mitt besta að reyna að sjá hérna nöfn og númer aftan á bakkinu. Ég ekki með neina leikskýrslur í þessum leik. Mikil barátta hérna endar í hotspinnu, sýnist mér. Gerst hér. Káastelpur allar hins að vinna innsparkið. Eitthvað óákveðin í hvað hann ætlar að gera. Fær annað innspark. Flott pressa á F-stelpum en K-stelpurnar þétta tilbaka. Endar hérna í innsparki. Viðja, númer 30, ætlar að taka það. Setur hérna tilbaka. Eitthvað. Innspark sem F-stelpur eiga síns mér. Já. Boltinn hérna inn fór í gegnum allan teginn. Að fá halda þessu ennþá. Varnarleikur Káastelpna góður núna. Freista þess að koma sér aðeins framar á völlinn en F-fáingar sjá við því. Svinsa þessu í innspark. Birta hérna meðan finnur Katrínu, sýnist mér þetta vera. Rétt missar á boltanum hana. Já, sýnist dómarinn vera búinn að flauta hérna til hálfleiks. Við tökum okkur smá pásu.
komin aftur hérna seinni hálfleikinn. Stál í stál 0-0 í hálfleik. Býst við að fá mörk í seinni. Kæmi mér ekkert á óvart. Hörkubaráttu hérna. Og hvað endar þetta? Vel vakandi í markinu. Aldrei hætta. Fór áhorfendur hérna sá ég. Þarna ná FH stelpur að komast inn í spilið aftast og skora. Góð pressa hjá FH stelpum, skila sér í marki 1-0. Sjáum það hérna aðeins þungsnertingarnar aftast og FH-ingar refsa 1-0. En góðu fréttirnar fyrir KA-stelpur að það nóg eftir í þessu. Þarna, hvað endar þetta? FH-stelpur sterkar þarna. Gerist þér. Innspark sem KA-stelpur eiga. Það endar þetta vel unnið tilbaka þarna á KA-stelpum. Hvað gerist hér? Hörkusprettur, missir hann aðeins og látt frá sér, fæna síðan í sig en Innspark nær ekki alveg valdi á boltanum hana. Annað Innspark sem FH-stelpur eiga. Hvaðan endar þetta? Hörkusprettur. Það eru komnar þetta tvær saman. Hvað endar þetta? Nær ekki að setja hann á félagið sinn. Framhjá fór hann. Smá árekstur hérna en það tekist í hendur og áfram gakk. Flottur sprettur hérna, náði ekki að setja hann á markið eða fyrir. Rétt framhjá fór hann. Fétt setja á áhorfendapöllunum, sé ekki innsparkið. Markspyrna tekið stutt, góð pressa enn og aftur hjá stelpum. Gerir þetta vel hérna. Kemst upp línuna ennþá með hann. Hvar endar þetta? Nærskotinu en í hliðanni til skópla hann hann í gegnum varnarpakkan en í hliðanni til fór hann. Markspyrna tekið stutt. Ennþá með hann, ætlar að reyna að finna félaga sinna hann aðeins ofar en vinnur innsparkið.
Sparkið. Setja hérna tilbaka. Tekur síðan á rás. En flott vörn. Já, að fá. Svona hreinsa en allavega tilbaka á markvörð K.A. Ég þekki ekki alveg nógu vel leikmenn K.A. í þessu liði. Það smá misskilningur, boltinn endar í hornspyrnu. Fjórar mínútur eftir þessu, það er nægur tími fyrir mark eða mörk. Það er alveg á hreinu. Tilraunin. Ekkert verður úr þessu. Spinnan tekin stutt sem fyrr. Kom hún síðan fram. Hvar endar þessi? Hörku sprettur. Kom hann vel út úr markinu. Náði að fipa sóknarmanninn aðeins til hérna. Rétt framhjá fór skotið. Óheppinn. Flott press. Góð baráttu í atriðinu. Það endar þessi hreinsa í innspark. Setja hérna fram, ætlar síðan setja hérna í fyrsta en hittir ekki alveg. Annað innspark sem FH stelpur eiga. Rétt rúmlega mínútu eftir. Hún fekk hver að verða síðastur að gera eitthvað á. Hérna eru K.A. komnar í færi og skora! Upp úr nánast engu eru K.A. búnar að skora. Taka hérna innsparki snöggt. Tekur bara rás, neitar að missa boltan og skorar á öryggi. Frábærlega gert. Staðan 1-1 hérna. Nú vilja að sækja sigurinn bara hérna á síðustu sekúndunum. Hálf mínúta eftir. K.A. fá hérna mikinn stuðning úr stúkunni, en FH líka sikkur megin við mig hérna. Flottu varnarleikur, en FH-ingar gefast ekki upp. Og skotið framhjá fóra og þá flautar hann til leiksloka, heyrðist mér. Lokað tölur 1-1 í hörku skemmtilegum leik.
baconpilsa. Egg og baconpilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og baconpilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og baconpilsa. Egg og baconpilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og baconpilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og baconpilsa. Egg og baconpilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og baconpilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í app. Smátafir hérna á leik Keflavík Fylki í ensku fólkkeppninni. Vantar dómara. Hann er að koma hérna alveg á sprettinum. Verið einhver ruglingur í gangi. Eða hvað? Jú, kemur hérna hlaupandi næri bolta. Þannig að við förum að byrja þetta bara. Hvað og hverju? Já, þá eru liðin að vera klár. Og þetta er komið að stað. Keflavík Fylkir, fórkeppni ensku deildarinnar. Þetta er Premier League. Svo köllum þetta. Það gerist hér. Það er alvöru bras hérna í dómaramálum, eins og við kannski heyrið hérna í beinni útsendingu. Dómarinn
Hanna, nú þetta bara reddað. Dómari kominn. Dómara spjald og allt í ruglinu. Þetta bara galið. Dómara berjast að fá að dæma hana leik hérna í beinni útsendingu. 1,5 mínúta búið að þessu og ekkert nema dómara drama hérna. En liðin á hvað að geyma mörkin á meðan að dómaravissinu er. Og ég er að reikna með mörkum núna. Bara hvað og hverju. Og ég sé á kamerumannum að hann er sammála mér í því. Bjarni sem er búinn að halda þessu gangandi hérna framan að degi. Fylkir á þetta. Þannig er áhörundur farin að vilja taka boltan bara. Lítill strákur hérna sem ætlaði bara að heyra það boltan. Þannig að ég á þennan leikmenn á vellinu og er ekki sammála því. Og hérna koma Fylkistelfur. Fínasta tilraun framhjá. Fínasti sprettur hérna. Skotið framhjá markinu, ofinn. Keflvíkingar reyna að koma boltanum hérna framar. Fylkismenn vilja halda honum þangað þarna. Kemur hérna fyrir hörkusending, frábærlega gert og skora. Frábær fyrirgjöf og yfirveguð inn í teiknum. Svo þetta hérna, hún er ein og algjörlega óvölduð þarna, en það þarf að stýra þessu einn og hún gerir það snirtilega. 1-0 fyrir Fylkistelpum. Ég sagði það að mörkin kæmu þegar dómaravissinni væri búið. Það stóðst heldur betur. Horn er það, segir dómarinn. Treystum því. Kemur hérna fyrir gegnum allan pakkan. Innspark, hvar endaði þetta? Það er einhver ruglingur í gangi hérna. Finnst þess að Keflavík eigi þetta. Tóku þetta bara á vitlausum stað upprunalega. Þetta er komin á rás. Fylkismenn pressa þetta, finnst það tilraun. Hvar endar þessi? Heldur hún ennþá inn á. En Keflvíkingar koma þessu í burtu í bili. Og þá eru þær komnar hérna á hörkusprett. Hvað gerist hér? Komnar í færi með skotið en framhjá, rétt framhjá, stöngin og framhjá, segir kameramaðurinn. Hann sá þetta betur. Bjarni Arnar augu. Breaker 9 eins og hann er kallaður oft. Í tölvuleikja heiminum. Þannig að þessi kemur þetta fyrir, tekur vel á mótorum, reynir síðan skotið, hittir hann ekki alveg. Og þá... Nei,
held að Fylkistelpur væri að fara að koma sérna ofar en Keflavík stöðva þetta. Þannig að laga völlin líka, gerir vel þar. Gerir þetta skemmtilega þarna, feikaði sendinguna. Tekur síðan rás, en misti hann aðeins of langt frá sér þarna aftur fyrir endamörk, mark, spyrna. Næri ekki að halda honum hann inn á innspark. Sem rokkararnir í Keflavík eiga. Nú það innspark sem Árbæingar eiga hörku sprettur hérna, skemmtilega gert. Hvar endar þetta? Hvar endar þetta? Lúkholm að markverði Keflvíkinga. Hörku sprettur hérna, virkilega skemmtileg fótavinna. Og hérna eru Fylkisstelpur komnar aftur í færi en vel varið. Gerist hratt hérna. Gerist hér, hérna eru Fylkisstelpur komnar í pláss en vel vakandi hérna aftast hjá Keflavík. Númer 40 er ekki með leikskýrslu til miður. Höfum við ekki fengið nógu margar leikskýrslur hérna í dag. Einhverjar þó. Hérna koma Fylkismenn eftir í færi og hörku skot og mark. Komast hérna í 2-0. Stelar hérna boltanum, sendir hann fyrir, tekur hann vel að með sér hérna og laumar hann svo inn í til 2-0, 1 mínúta eftir af þessum fyrri hálfleik. Fylkisstelpur komnar í færi, gera þetta bara skemmtilega og Bæti fannst 2 bara alls ekki nóg hérna í fyrri hálfleik, bættu við í þriðja. Hér er hérna bara leggur hann að félaga sinn yfir róleg og setur hann bara þarna í nær. Tíminn búinn í minni klukku. Dómarinn gæti verið með eitthvað aðeins öðruvísi tíma þar sem að var þarna dómaraskipti. Nei, hér flautar hann til hálfleiks og við tökum okkur smá pásu eins og leikmenn
seinni hálfleikurinn farin af stað. Það eru Fylkisstelpur sem leiða þetta 3-0 hérna. Búin að spila fanta vel. Eins og Keflvíkingarnir sem eru hér í færi vilja minnka munin en vel varist. Já. Hér Keflvíkingar fresta þess að koma boltanum aðeins framar á völlinn. Fylkisstelpur hafa bara engan áhuga á því en hreinsa þetta samt í innspark. Keflvíkingar fljótir að taka fá annað innspark. Kemur hérna fyrir, þarf sennilega að endurtaka eða hvað? Já, það er að endurtaka hann og lyfta honum hana aðeins á hátt. Lyfti boltanum aðeins á hátt hérna. Innspark, Keflavík á. Heyrðu, þessi endar inni bara. Eða hvað? Já, og hann endar inni bara. Nú bara viðurkenni það, ég misti aðeins af þessu hérna, var að reyna að laga aðeins hérna hjá mér. Og ætla að setja hérna tilbaka á markmanninn. Óbein. Keflvíkingar þakka fyrir sig. Minnka hérna munin. En Fylkisstelpur eru þá bara komnar aftur en vel vakandi í markinu. Bara hérna spurning hvort þetta hafi gefið Keflavík blóð á tennurnar. Að reyna að jafna þetta. Hérst hér hörku barátta, góð vörn hjá Fylkisstelpum. Hleypa Keflavík ekkert nálægt markinu, takk svo hérna skyndisókn, komin í færi. Framhjá fór hann. Fínasti sprettur. Enda held ég hotspyrnu, já. Hotspyrna sem Fylkisstelpur eiga. Komnar aftur, vel varist, Keflavík,
Fylkir koma hérna aftur í færi en vel varið. Hörku barátta í þessu leik, búið að vera allar 16 mínúturnar, 4 mínútur eftir. Spila 2-10 hérna í forkeppnunum í dag. En við skjáttlast ekki, þá er það 2-12 á morgun. Kannski er ég að bulla. Það koma Fylkisstelpur í færi og, nei, frábærlega varið, annað færi, skot. Sláin inn. Glæsilegt mark þarna. Fljóta að hugsa. Byrjar hér. Færi. Vel varið. Fellur fyrir lappirnar á Fylkis. Setur hann bara í fyrsta. Sláin inn. Staðan orðin 4-1. 4-1, 3 mínútur eftir. Og Fylkir aftur hérna í færi en skotið rétt framhjá. Fylkisstelpur aftur hérna enn skipti hann skot í hliðanettið. Fór í hliðanettið og eitthvað aðeins þarna aftur fyrir markið. Fylkisstelpur aftur vinna í þetta skiptið horn. Einu og hálf mínúta eftir af þessum leik. Fylkisstelpur að sigla þessu. Sigla öllum 3 stigunum heim í Árbæinn. Vilja bæti í, gera þér það eða hvað, nei, framhjá fór hann, eða varið, glæsilega varið. Daldi bara svona leikurinn að fjara daldi út bara. Geristir. Hann hefur verið farinn. Keflvíkingar langar að fá annað markið. Fylkisstelpur harðneita því og vilja bæta við 5. markinu sem þær gera. Hörkusprettur. Og þá heyrist mér dómari leiksins vera búinn að flauta til leiksloka. Hérna sjáum við markið, 5. markið
innsiklaði þetta endanlega, glæsilega gert. 5-1 sigur, við komum aftur eftir smástund með næsta leik. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Já, þá erum við komin að stað hérna með leik Hauka og Stjörnuna. Þetta er fórkeppni F, El Francais, svo að segja. Þetta er Haukar Viktoria á móti Stjarnan Snædís María. Býst ekki við neinu öðru en hörkuleikin. Haukarnir í sínum rauðubúningum, Stjarnan skín í bláu og hvítu. Þetta eru Haukastelpur að komast, setur hann það framhjá markmannum, en framhjá markinu fór hann rétt framhjá. Stjarnan setur hérna framvöllin. Aukaspyrna að því held dæmt. Setur hann hérna inn í aðeins og fastur. Samherji missir á honum. Innspark sem Haukarnir eiga. Markspyrna sem Haukarnir eiga. Núna. Markspyrna, marki Haukana.
Boltinn kominn í leitirnar. Innspark sem Stjarnan á. Boltinn fer hérna þvert yfir. Hvar endar þessi? Stjörnustelpur ná að bæja hættinu frá hérna. Hvar endar þessi? Aukaspyrna að ég sýnist mér. Hvað gerir hún hérna? Boltinn í varnarmann og út af hornspyrna. Tekið snöggt, reynir síðan að setja hann í hliðanettið. Markspyrna frá marki Hauka. Aðeins á fastur út af. Innspark sem Stjarnan á. Fljótar að taka þetta. Gerir þér ein umkringt 5 rauðklæddum. Og hérna reynir Innspark sem Haukarnir eiga, sýnist mér. Stjarnan Innspark sem rauðklæddar Haukastelpur eiga. Stál í stál hérna, fyrstu 6,5. Og þessi endar inni. Haukastelpur skora og fljóta að taka þetta hérna og hamrar hann bara hérna meðfram jörðinni, fjárstöngin inn, glæsilega gert. Staðan 1-0 fyrir Hauka eftir 7 mínútur. Stjarnan koma hérna strax. Freista þess að jafna. Tvær og hálfa eftir. Og þetta hörku tilraun og skorar. Fljótar að jafna þetta Stjörnustelpur. Gerir þetta vel, skorar, glæsilega gert. Vann hann að boltan, æðir upp, skítur, skorar ekki nema skjóta, segir staðan 1-1, 2 mínútur eftir þessum fyrir áleikirna. Nóg eftir að fótbolta.
Innspark sem Stjarnan á. Setja hann hérna bara tilbaka og síðan í fyrsta fram. Haukastelpur sjá við því í þetta skipti. Stjörnustelpur aftur. Haukarnir komast inn í þetta, Stjarnan hreinsar. Innspark sem Haukastelpur eiga. Kemur hann, hvað endar þessi? Vel vakandi hann í markinu, boltinn skust einhvern veginn hann áfjær og óvænt kominn í færi. En vel vakandi í markinu. Innspark sem Stjarnan á. Settir hérna Haukastelpur komast inn í þetta og þeir eru með hann. Flottur snúningur finnur félaga sinn sem á skotið og skorar. Skemmtilega gert þarna í Haukastelpum. Vinna boltan upp á vellinum. Fljótar. Það átta sig. Kemst þarna inn í þetta. Flottur snúningur. Leggur hann að félaga sinn. Hún setur hann bara hann í fyrsta á nær. Virkilega snirtilega gert. Staðan 2-1. Þegar dómarinn flautar til leiklíðas. Við tökum okkur smá pásu eins og leikmenn. Þá seinni hálfleikurinn hérna kominn af stað. Og Stjörnustelpur, setja hérna rétt framhjá fjárstenginni. Koma Haukastelpur, dettur hérna skrikkafótur. Og hérna hörku tilraun. Endar inni. Sjáum hér. Hörku sprettur. Gefur hann upp kantinn og setur hann bara markið og skorar á nærstönginni. Virkilega vel gert. Jafna mittinn 2-2. Hörkuleikur sem með hérna í forkeppni F deildarinnar. Haukastelpur koma bara strax aftur. Boltinn út fyrir
Gerist hér. Hörskur sprettur enn meðan. En má ekki verið Magnum þarna. Endar í hotspinnu að ég held. Hörku barátta hérna. Hörku barátta í þessu. Endar hérna hjá markverði Stjörnunnar. Nú veit ég ekki alveg. Já, markmaðurinn hefur sannlega tekið boltan upp hérna fyrir utan teig. Aukaspyrna á stórhættinu í stað. Kemur hér. Hvað endar þessi? Hendi víti líklega eða hvað? Áttaði mig ekki alveg á því hvað er verið að dæma hér. Jú. Víti er það. Boltinn þarna í hendina á Stjörnu leikmanni í veggnum. Haukastelpurnar reyna að ákveða hver á að taka vítið. Gerist hér hörkuspyrna og mark. Vel skotið þarna, örugg vítaspyrna. Þrjú, tvö, hörkuleikur. 4,5 mínúta eftir af þessu. Nægur tími fyrir mörk. Góð pressa hérna, Haukarnir vilja bæta í. Frábær vörn. Virkilega flott vörn hana. Hvar endar þetta? Reynir síðan skotið bara en framhjá fyrir hann. Mikil barátta hérna í báðum liðum. Hvað er þetta? Innspark að ég held sem Stjarnan á. Einhver misskilningur hérna í gangi. Nei, það hefur verið, Haukarnir eiga þetta, verið ekki Stjarnan tók hérna snöggt en ætla að setja hann upp kantinu og endaði bara út af aftur. Hérna voru Haukastelpur með fína fyrirgjöfin aðeins og fasta út fyrir hólan.
markspyrna frá marki Stjörnunnar eða hvað? Gerist hér haukastelpurnar reyna að koma sér í teginn. Stjörnustelpur hafa engan áhuga að bjóða þeim þangað. Flott vörn. Sprettur hérna en haukastelpur vel vakandi í vörninni og þá koma þær og hörku tilraunin vel varið hotspinna 2 mínútur eru eftir af þessu vilja haukastelpur halda boltanum þarna megin á vellinum skal ég segja ykkur hafa engan áhuga á að leyfa Stjörnunni að vera eitthvað að jafna þetta. Boltinn inn í hvað gerist hér mikil darradans. Hvað gerist hér? Stjörnan ætlar að koma sér hérna framar á völlinum, fellur við. Og hérna aftur hérna í færi en innspark það. Kemur hann þvert yfir en út fyrir markspyrna frá marki Stjörnunnar. Taka þetta stutt. Mista hann út af innspark. Tíminn vinnur með haukastelpum 3-2, hálf mínútu eftir. Annað innspark. Kemur hann minna fyrir en hreinsaði þetta í horn. Og þá flautar dómari leiksins til leiksloka, loka tölur í þessum hörkuleik. 3-2 fyrir Hauka. Við tökum okkur smá pásu og komum með næsta leik eftir smástund. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. En nei. Ertu með í sumar? En nei. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pilsa. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1.
Já, þá erum við komin inn að næsta leik í gang. Smá vesen. Kamerumaðurinn fór að pissa. Og ég reyna að sjá þetta hérna einn á meðan. Með leik hérna Keflavík Valur. Þetta er fórkeppni D. Valstelpur meðan hérna spila honum glæsilega hérna aftast. Fá hérna innsparkið. Fínasta tilraun framhjá Fóran. Ég erum að fá hérna leikskýrslu Valstelpna. Þegar að boltinn skila sér hérna. Keflavíkur með tilraun en framhjá Fóran. Markspyrna frá marki Valstelpna. Gerist hér flott vörn. Fyrst afsökunar ef myndavélun er ekki alveg hérna. Það koma Valstelpur hörkuspretti en flott vörn. Að fá hérna skýrsluna frá Valstelpum. Lesa hana upp hérna við fyrsta tækifæri. Misti næstu það færi hérna. Og Keflavík. En ekkert varð úr þessu á endanum. Les skýrslu Valstelpna eftir smá. Það er nefnilega Keflavíkurstelpur flott vörn. Hreinsa þetta. Lið Valstelpna þannig skipað nr. 7 er Beta, 15 Júlía, önnur nr. 15 er Vigdís, Sóley 11, önnur nr. 11 Maja. Eða ekki númer, ef ég er að lesa þetta rétt hérna. Og svo er á bekknum Emma, ég er ekki með númerið, eða Emilía fyrirgeðið. Ekki með númerið hennar. Fekk hann þarna í hausinn. Hún er sterk. 3 nr. 15. Við reynum að skila þessu til ykkar eins vel og við getum. Hörkubarátta hérna. Gerist hér. Nei, þéttur varnarmúr á Valstelpum. Þetta er held ég Emilía, nr. 15. Kemur hérna fyrir en í lúkurnar á markverði
Valstelpna, ég sé ekki alveg hver það er sem stendur í markinu okkur núna. Það er eina af þessum númer 15 að ég held. Veitna hörku barða færi en frábælega varið aftur og þarna skorar hún. Eitt 0 hérna fyrir Keflavík. Þetta er mikla baráttu. Mikil Darradans færi vel varið, fekk hann aftur, skorar í seinni tilraun. 1-0 fyrir Keflavík. Keflavík fyrst þess að koma aftur þarna. Núna handsamar markverður Valstelpna boltan. Markspyrna frá marki Valsara. Kemur hérna með spilið. Mikil barátta meðan. Og hérna hörku tilraun og mark. Koma Keflavík í 2-0. Sjáum hér, vinnur bara boltan og hamrar hann yfir markvörðin. Fagnar í myndavélina. 2-0. Boltinn undir bílinn. Bjarni kominn og ætlar að taka við lýsingunni. 1, 2 og núna. Þakka þér Sindri mættur. Keflavík með skoti en frábælega varið. Þá er það Valsara hér. Spila hér. Bertís með skotið og skorar. Já. Frábælega gert hjá Keflvíkingum. Sjáum hér. Miðjan. Flott vörn hjá Keflvíkingum. Koma Valsarar. Já, kominn hálfleikur, tökum okkur smá pásu.
Já, þá er þetta komið aftur í gang hjá okkur hér, seinni hálfleikurinn. 10 mínútur sem liðin hafa til stefnu. Og hér er tækifæri. Júlía komin úr markinu sín með. Markspinna. Og geta svo hratt Keflavík eða hvað. Nei, góður varnarleikur. Ára Harper. Og Júlía. Og Keflavík hér. En flotti varnarleikur. Já. Ekki Sóley eða Maja. Nei, Sóley var að. Og innspark sem Keflavík á hér. Þá kemur innsparkið hér. Þessi rakleit aftur út af. Og boltinn kominn aftur í leikina. Skotið, flottur varnarleikur hjá Völsurum hana. En Keflvíkingar ennþá með hann. Derra dansina hægri kantinum. Og hér tækifæri fyrir Val. Emilía. Skoti, það er rétt framhjá. Og hápress á skotið, það er rétt framhjá. Á milli sig aðeins hann en frábært skot hjá henni. Skilaði vel gert þarna. Og frábært skot. En frábærlega varið einnig í markinu. Var ekki Júlía, sýndist mér sem átti skotið. Það var að hornið. Stillir honum mér upp. Fjölminn inn á teiginn. Boltinn kemur inn á teiginn og aftur fyrir hornspyrna. Og hér kemur mark. Rétt á minni var að skoða skýrsluna hver var að fara að taka hornið. Kemur bara markið. Sjáum þetta hérna aftur. Kemur hornið út í teiginn og boltinn Bessa hérna inn á teiginn. Og er það ekki Emilía sýnist mér sem að átti loka snertinguna þarna. Minnkar hér munin fyrir Valsara. Sýndist að vera Júlía sem átti þarna markið.
Já. Æsi spennandi leikur sem við erum með hérna. Það var það Júlía. Og Júlía er að sleppa bara hér í gegn eða hvað? Skotið er frábærlega varið. Boltinn berst svo hérna á Emilíu. Svo alla leið yfir aftur og það er vinna hornspyrnu. Kom mark eftir hornið áðan. Það gerist hér. Emilía tekur þessa spyrnu. Boltinn aftur hérna út. Þá er það Maja. Tækifæri hinum megin, þær eru að sleppa hér í gegn. Og hvað gera þær hér? Skotin, frábær markvarsla hjá, já, var það ekki Vigdís þarna í markinu, komin í markið. Frábærlega gert hjá henni. Glæsilega gert þarna. Og þá tækifæri hinum megin. Júlía í gegn með skotið og hún skorar. Já. Minkar munin í aðeins 1 mark með nægan tíma eftir hér. Frábærlega gert, sjáum hérna. Fær boltan hann að hægri megin, kemur sér fram hjá, aðeins tóðið í hérna. Hún heldur bara áfram og skorar huggulegt mark hérna hjá Völsurum. Þetta er þvílíkur leikur sem við erum með hérna. Hljótum að fá fleiri mörk öðru hvor megin í þetta. Nægur tími eftir. Leikur 2 hálfleika eins og þið segja. Og einsparki sem Keflavík á hér. Og þessi út af. Og boltinn hérna yfir. Og skotið frá Sóley. En þær henda sér fyrir þetta. Þetta er ekki búið eða hvað. Já, Valsarar eiga þetta. Og kemur Keflavík heldur hún þessu inn á. Aðeins svo langur. Það verður að finna boltan. Hvað er þessi hálofta bolti hérna? Emilía skiptir hérna yfir, frábært spil hjá Völsurum. Og Emilía kemur honum fram. Þá er það Maja. Maja sleppir gegn eða hvað? Nei, Harper frábær vörn hjá henni. Keflavík á þennan mínúta eftir að þessu fá við jöfnunumark eða bæta Keflvíkinga við. Sverða við fáum 1 í viðbót í þetta. Emilía alltaf skiptur kant hérna og þá er Keflvíkinga komnir í gegn og framhjá óheppinn hann að þá komin í gegn hann og skoti rétt fram hjá markinu. Heldur betur tækifæri til að klára þetta þarna. Fín pressa hjá Völsurum. Ekki Keflavík og bolti. Já, þá flautar hér dómarinn til leiksloka hjá ykkur. Keflavík fer með 3-2 sigur á Hólmi. Við ætlum að þakka kærlega fyrir þennan frábæra leik og komum eftir smá með það næsta.
pylsa, egg og bacon pylsa, Þú verður bara að prófa hana. egg og bacon. Já, það held ég næst síðasti leikur dagsins hafinn. Við erum mætt í fárkeppni F, KF Dalvík 3 á móti KR Hildubjörg. Og þetta er allt komið á stað hér hjá okkur. KF Dalvík skorar hér rétt á meðan ég var að laga stigatöfluna. Hámynd aftur. Sjáum hérna vinna boltan hátt á vellinu og skora hér frábært mark. Best afsökun að hafa mistað þessu rétt á meðan ég var að laga stigatöfluna. En það var gott að geta séð endursýningar. Flott hérna hjá KR. Það er að sleppa í gegn hinum megin eða hvað. Það er þrjári í hápressunni hérna. Og þetta horn eða hvað. Markspyrna er það. Stillir KF Dalvík upp. Spila hérna stutt. Og skipta svo hérna yfir kant. Flott spil. Spilinu hér en KR að vinna hann hátt hérna eða hvað, nei. KF Dalvík ennþá með hann hér. Og vinna síðan innsparki hér. Og skotið rétt framhjá hér. Sparkið hér sem KF Dalvík á. Kom honum hérna fram völlin en KR-ingar komast inn í þetta. Og hér skotið rétt framhjá. Kemur KR. Hér tækir við skotið, það er bara rétt framhjá. Skotið, frábælega varið og hreinsar svo hér. Frábært skot þarna.
Hreinsa svo hér í hornið. Frábærlega gert, þá er að leita boltanum. Komið aftur í gang hjá okkur og KR að vinna hann hér hátt á vellinum eða hvað? Nei, flottu varnarleikur. Jú, KR samt komið á hann. Já, fínt spil hér hjá KR. Þessi aftur fyrir endimörk. Markspyrna frá marki KF Dalvík. Kemur KR og skotið og þessi bara í hliðarnetið á fínasta skotarna hjá KR. Alein hana rétt fyrir utan tegin. Það er bara að gera að reyna þetta. Alls ekki galin tilraun í hliðarnetið. Og KR að vinna hann hér aftur. Komnar hérna rétt fyrir utan tegin. Ætlar að finna liðsfélaga hann inn á tegnum. Það gekk ekki en búinn að vinna hann aftur. Fær hann síðan hérna á kantinum, tekur skotið en það henda sér fyrir þetta. Kristurún gerir það. Hornspyrna sem KR-ingar eiga hér. Kemur hornið. Erfitt með að finna liðsfélaga. Hérna kemur boltinn inn á tegin. En KF Dalvík kemst fyrir þetta og KR-ingar hreinsa þetta svo út af. Og þetta flott vörn hérna hjá KR. Það er þrjár hérna, engin í vörn. Hvað gera hér? Skotið í stöngina. Á óheppinn þarna. Setur boltan í stöngina. Fínasta skot þarna. En boltinn í stönginni. Og aftur fyrir. Flott sókn hjá KR. Þeir vilja jafna þetta sem fyrst. Koma KF Dalvík með innsparkið eða ekki, nei, það er KR sem á það. Sjáum við lítið hérna upp í hornið fyrir áhorfendum. Já, aðeins bara vona að leikurinn færist hérna úr horninu. Hérna er markspyrna frá marki KR. Og Stilla er upp hérna. Vilja spila stutt, sjáu þið. Akkurat það sem þeir gera og sækja svo hratt. Þetta er það sem þeir vilja gera vel og hérna vinna í boltan hátt á vellinum og skoti rétt fram hjá. Flott sóknarna hjá KR, eins og ég segi, vilja spila stutt og keyra svo á andstæðinginn. Gekk næstu því fullkomlega upp þarna. Og nánast að öllu viti andaði bara markið hann í endan
til þetta væri fullkomið. Sjáum hérna aftur sömu uppskrift. Boltinn hér út, svo vilja sækja hratt, en flottu varnarleikur hjá KF Dalvík. Alheiður. Með boltan hér yfir, hann missir af honum hana óheppinn. Þá nýtir dómarinn tækifærið og flautar til hálfleiks hér hjá okkur. Stutt kaffipása, komum svo með í annan jafnspennandi hálfleik eftir örskamma stund. Ekki fara langt. Seinni hálfleikurinn fann á stað hér hjá okkur í næst síðasta leik dagsins. Koma KR-ingar og skotið og þessi endar í netinu. Já, KR-ingar búnir að jafna hér á fyrstu mínútu síðari hálfleiksins. Sjáum hérna æðir upp allan völlinn. Finnur liðsfélag hann á mið sem á skotið. Og þessi endar í netinu. Óheppinn hann í markinu. Svona er boltinn. Allt orðið jafnt hér hjá okkur. Og hér skoraði bara aftur KR-ingar. Snöggar að þessu hérna aftur. Konar í 2-1. Sjáum þetta hér, boltinn inn á teginn. Smá derra þetta sanna, vinna hann aftur.
og frábær sending fyrir. Ég bjóst ekki við þessu þarna áðan. Þar sem að ég held að KF Dalvík væri að vinna boltan, býðum hér við afturkomnar, en þessi fer aftur fyrir markspyrna eða ekki, eða hann að dæma horn. Já, hann hefur farið af leikmanni KF Dalvík. Hornspyrna er það. Kemur spyrnan, tekur hann sjálf, kemur hérna sjálf. Var ekki alveg tilbúin, en frábærlega varið í markinu. Passar næstöngina sína þarna gríðarlega vel. Gaf ekki færi á því þarna, og þá getur KF Dalvík komið hér hinum megin, sljáttnar í gegn með skotið. Þessi er inni. Já, búnar að jafna hér aftur leikinn. Þvílíkur leikur sem við erum að fá hérna í næst síðasta leik dagsins. Sjáu sprettin hérna, kemur hérna upp vinstri kantinn með skotið og skorar. Frábærlega gert þarna. Allt í járnum hér hjá okkur aftur. N1-mótið, dömvina herrar. Engin svikin. Hann góðri skemmtun hér. Það er bara þannig. Kemur KR hinum megin. Boltinn inn á teiginn, það er engin. Nema öruggar hendur markmanns KF Dalvík. Og hér skotið og aftur er frábær varsla hana. En KR ekki hættar hér. Komna hann aftur inn á teiginn með skotið og aftur verður hún frábærlega í markinu. Og aftur skot hér, en það er framhjá. Já, þrjár glæsilega vöslur hérna í markinu. Virkilega vel gert þarna. Og spyrnir á hann síðan hér langt upp völlin. En Káringar komast inn í þetta. Sjáu þið baráttuna hérna. Vilja allir vera með boltan. Og hér kemur KR. Hvar endar þessi derradans með skoti? Og KR er að komast aftur yfir hér. 3-2 er staðan. Þvílíkur seinni hálfleikur sem við erum að fá hérna. Komum 4 mörk í það. Já, ég er ekki frá því að við verði fleiri. Já. Aðeins að slökkva á mér hann að vera að biðja blá penna til að gera skýrslur. Þannig viljum við hafa þetta skemmtilegast þannig þegar við höfum skýrsluliðana til að fara yfir. Sindri tökumaður farin að teygja á hér. Spyrnan hér, skotið og þessi er rétt framhjá markinu. Frábærlega gert. Flott skot þarna.
flott varnarleikur hér, hálófta bolti svo og innspark. Já, koma KF Dalvík, freista þess að jafna þetta hér aftur. 2,5 eftir þessu, við eigum eftir að fá fleiri mörk í þetta. Hér koma KR-ingar, slotnir í gegn hjá Kvaki og skotið í stöngina. Já, frábærlega gert hjá KR-ingum, óhöfum með skotið í stöngina. Og fer svo aftur fyrir hér. Kemur KF Dalvík. Sjá ég baráttuna hérna á miðjunni, alvöru barátta. Og það eru aftur slotnar hér í gegn, KR-ingar. Skotið og skorar. Já. Staðan 4-2. KR-ingar skora hér aftur. Skyndisókn, sjáu þið hér inn á teiknum og svo skotið. Frábærlega gert hér hjá KR-ingum. Staðan 4-2 hér. Ég sagði ykkur við fengjum allavega eitt í viðbót. Það vissi ég. KF Dalvík hér. Með bolta fram en KR-ingar komast aftur inn í þetta. Ára er að koma hér aftur. Mennin á teiknum með skoti. Frábærlega varið í markinu. Já, KF Dalvík. Hornspyrna hér. Þetta er nýtt það. Og hér skotið og þær gera það. Já. Frábærlega gert hér hjá KR. Virkilega vel gert hér. Og leikurinn kominn hér aftur í gang. Tækifæri hér hinum megin, en þessi aðeins og langur og þá nýtir dómari leiksins tíman og flautar hér af í forkeppni F. Staðan er 5-2 fyrir KR og við ætlum að taka okkur smá pásu og komum eftir smá stund með næsta leik.
baconpilsa. Egg og baconpilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon. Já, þá það næsti leikur hér hjá okkur, Haukar Halla afsaki, móti Fram Brooklyn í fórkeppni G. Síðasti leikur dagsins hjá okkur og ég get eiginlega lofa að býða hér færi, frábærlega varið í markinu. Já, virkilega vel gert. Og eins og ég var að fara að segja, allir leikir búin að vera jafnir og mjög skemmtilegir í dag. Þessi verður ekkert síðri, því get ég lofað. Innspark hér sem Haukar eiga. Vinnan hér inn á teignum eða hvað. Dettur svo aðeins ennþá með hann. Og hvað endar þetta? Framar að koma þessi í burtu. Vel gert hjá Framurum hér, koma þessi í burtu. Og svo hann hreinsaði hér í burtu af Haukum. Hér koma svo Haukar aftur með skotið. Frábærlega varið. Boltinn síðan hér upp kantinn. Koma Framarar hinum megin og að sleppa hér í gegn eða hvað með skotið. Skorar. Frábærlega gert hjá Framurum hann. Sjáum þetta einu sinni enn. Sjáum hér innsparkið, vinnan hér, boltinn í gegn, frábær sending og frábærlega klárað. Já, tók ekki langan tíma, opna reikningin. Og svo hann bara skotið hér en frábærlega varið hjá markmanni Hauka þarna. Vilja síðan spila hér stutt, gera það. Hér hörkubarátta, en Haukar koma þessu frá í bili. Og allar upp kantinn hérna eitthvað, nei, bolti fer út af. Áhorfendur aðeins að þvælast fyrir hérna á hliðarlínu. En hér koma Framarar aftur og hvað endar þetta? Já, þær skora aftur. Frábærlega gert þarna hjá Frömmurum, skemmtilegt fagni. Sjáum hérna aftur baráttuna, boltinn bestir í leik, alla leið í gegn. Og smá derradans þarna og rúlar hann svo bara í netið. Og fagni síðan á eftir, skemmtilegt. Já. Koma Haukar. Alvöru barátta hér. Já, ég baráttuna hérna á miðjunni. Þetta alvöru. Og frábær stungursending, þá eru Haukar komnir í gegn hinum megin. Og skotið. Frábærlega varið þarna í markinu. Stungursendingin glæsileg þarna inn fyrir. Haukar að vinna hann hér aftur eða hvað? Nei. Framarar með þetta.
En góð barátta hjá Haukum. Er ekkert að hleypa þeim hann upp völlinn. Hvað enda þetta? Haukar hreinsa þessu hér. Og svo kapplaup boltan. Heldur þessu hérna inn á. Það setur hann hérna upp kantinn en þar er engin. Ekki svo er. Skotið og næstu því inni þarna. Það er rétt fram hjá markinu. Fínasta tilraun þarna. Koma Haukar. Sleppa hér í gegn eða hvað, frábær stungusending aftur. Og hvað enda þetta? Frábærlega varið aftur. Já. Markverði framara hérna. Já, alveg barátta hérna. Stungusendingar. Hægri, vinstri, báða bóa. Sagði ykkur það. Þetta er frábær leikur. Ég stend við það. Koma framarar. Fín sending hérna upp kantinn, aðeins og löng. En hugmyndin mjög skemmtileg. Og stungusendingin hér í gegn. Eða hvað endar þetta? Koma sér fyrir þetta. Leikmenn framara og við fáum hér hornspyrnu sem Haukar eiga. Kemur spyrnan inn á teiginn, það er hreinsa í burtu og þessi yfir á næsta völl. Hinspark sem Haukar eiga hér. Tækifæri hér eða hvað, hann reynsa í burtu, framar hins að komnir á hann aftur en Haukar ná að reynsa þetta, er tækifæri hinn áttin eða hvað, nei það er reynsa hérna í vörninni, frábærlega gert hjá þeim. Aftast þarna hjá framurum, en hér er tækifæri enn eina ferðina fyrir Hauka, hvað gera er hér, tækifæri skotið og þessi rétt fram hjá markinu. Hörku færi þarna en boltinn rétt fram hjá markinu á Haukar að fá nokkur færi hér og þá er það tækifæri hinum megin framarar í gegn og hvað endar þetta? Skotið Skotið og þessi er inni. Já, frábærlega gert þarna. Framarar skora hér aftur.
Sjáum þetta hér. Tekur hotni bara sjálf eða hvað. Nei, kemur með skotið og reynilega bara skorar hana Kamila. Já, já. Frábærlega gert þarna. Koma framar aftur, frábær vörn. Já, Haukur. Og það eru að sleppa hér í gegn eða hvað? Nei, missa hennan út af og þá nýtir dómarinn tækifæri til að flauta til hálfleiks hérna. Við ætlum að koma eftir smá stund. Já, seinni hálfleikurinn kominn í gangi hjá okkur. Síðasti leikur dagsins hefur alls ekki svikið. Það nú bara þannig. Koma Haukar, missa þennan út af óheppin. Það var Kamila sem átti hér þriðja markið í lok fyrri hálfleiks. Allar setja boltan hana fram, gerir það hérna í annari tilraun en þessi alla leið út af hinum megin. Og þá sleppa þær hér í gegn Kamila eða hvað? Nei, flott. Vel gert í markinu hana. En þetta er ekki búið eða hvað? Alvöru barátta hér boltan. Hvað endar þetta? Endar hjá markmanni Hauka. Flott sending hér fram völlin. Snæfríður með þetta hins vegar í vörninni. Og Dagmar sýnist mér og svo Kamila. Og þessi innspark. Og boltinn hér inn á teiginn en það koma þessu í hornspyrnu ætla ég að segja, ekki innspark. Kamila með skotið og boltinn ennþá í leikina. Hvað endar þetta? Dagmar var það ekki sem að komst aftur í hann. Aftur hér, já, já. Það verður tækifæri hinum megin. En það hreinsa vel þarna í vörninni. Já, fram. Já, það er Dagmar á Kamilu. Dagmar að reyna að koma boltanum á Kötlu þarna sem var alein inn á teignum.
Hotspinna hér. Segjum Framarar eiga. Og frábærlega varið í markinu. Hotspinna, önnur hotspinna sem fram á hér. Ragnhildur sparkar honum hér í burtu. Og þá var það Dagmar. Þessi út fyrir. Þessi einnig út fyrir eftir einsparki. Dagmar á Kamilu og með skoti að fyrirgjöf og Katla í baráttunni hér. Katla komið með hann. Hvað gerir hún hér? Katla ennþá með hann inn á tegnum, komin í gegn og þessi endar aftur fyrir. Hotspinna sem Framarar fá hér. Kemur boltinn inn á tegin, þessi í gegnum allan pakkan. Boltinn síðan hér. Það var að endurtaka hér innsparki. Má ekki lyfta boltanum. Þetta er hárrétt. Og það var það Snæfríður var það ekki sem átt skotið. Dagmar kemst inn í þetta eða hvað, nei, vel gert hjá Haukum hér. Ennþá með hann hérna á leiðinu upp kantinn, en það er hreinsað þetta út af. Innspark hér sem en þetta hotspinna, já, sýndist að hafa farið hann eða mitt af leikmanni Fram. Já, kemur bara hérna sjálf og setur hann í liðanetti. Fínasta tilraun hann að. Katla með hann hérna á kantinu fyrir Fram. Setur hann síðan hérna framvöllin á Snæfríði og hún er að sleppa í gegn. Og frábær markvarsla. Held að hann væri inni hérna en heldur betur frábær markvarsla hana. Glæsilega gert. Þá er Haukar hinum megin. En glæsileg varnarleikur er Kamilu. Aftasti leikmaður stoppar þetta, mikilvægt. Frábæri taktar hér og skotið og þessi varinn hotspinna. Kemur hotspinna.
þessi framhjá markinu. Markspyrna það. Kamila setur hann hér fram völlinn og Snæfríður rétt missir af honum hana. Og hér skotið og þessi inni. Frábært skot þarna. Sjáum þetta aftur. Markspyrnan hér. Ekki Katla sýnist mér hérna sem að á svo skotið og skorar. Frábærlega gert hjá henni. Haukar eiga þennan. Boltinn undir eða hvað? Nei. Og Ísabella fyrir Hauka vinnur annað innspar. Og skipta hér Stella allar að taka. Stella kemur sér leik en Kamila hreinsar frá. Dagmar vinnur hann síðan hér. Setur hann á Kötlu sem ætti að ná þessu, eða ekki? Jú. Nei, ég held hann hefði náð þessu. Hann hefur þá rétt farið út af. Og Kamila með skotið þarna í magan á andstæðingi. Þetta hefur verið óþægilegt. Þetta er alvöru nagli og hristir þetta af sér. Þá er lokaleik dagsins lokið. Haukar vinna 4-0 í forkeppni G-deildar. Við hér á KTV. Sindri Már, Bjarni, þökkum kærlega fyrir okkur í dag. Sjáumst eldhress í fyrramálið. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pilsa. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pilsa. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg
og baconpilsa. N1 Ertu með í sumar? N1 Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1 Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1 Og baconpilsa. Egg og baconpilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og baconpilsa. N1 Ertu með í sumar? N1 Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1 Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1 Egg og baconpilsa. Egg og baconpilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og baconpilsa. N1 Ertu með í sumar? N1 Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1 Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1 Egg og baconpilsa. Egg og baconpilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og baconpilsa. N1 Ertu með í sumar? N1 Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1 Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1 Egg og baconpilsa. Egg og baconpilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og baconpilsa. N1 Ertu með í sumar? N1 Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1 Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1 Egg og baconpilsa. Egg og baconpilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og baconpilsa. N1
Ertu með í sumar? Enn einn. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. Enn einn. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. Enn einn. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. Enn einn. Ertu með í sumar? Enn einn. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. Enn einn. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund.